Аламай күн сыламынан үмүк күн үтүө болуктуна басты боллақ көх экраннан көрөр сақабыз терен оқтоқтары қаста сырдақсын тылдар саға күн берini илән саланы тықпыт Нюргиана Батуева. Онна Микита Аянитов сайыңылы саймарқай үтүө хасырданан күндү көрөчүлөр бит. Саха национальный көдөрү хитнere компаниятыгар хасырдатын самай эрде ухуктар онна сергехситер саңа күн берини сагалыыбыт. Бүгүн биһиги 2 час устата агасы фиргөлелибит, онун биһигиннин бу үмүт үтүө хасырданы бирге көрсөккө. Күндү көрөчүлөр бүтүттәкче гитин куттун онна хандалыгы селели лорангут саңа күн берини биһини гитта бирге болун ден ыңырык бутун багарабыт көрүң ден ыңырык бутун барап толкурду бүгүн 5 ыйын 5 күнө хереде орто күн андай дуга боллагана тулалыр эге күнө онтон Россияга эколог күнө онна полиция өскәбит күн онон күндү биһиги айылга бутун карыстаачы экологтар бутун иделек бираханникке күннен итити кистинеге кардылар эппип болун онна судаган айылга бутун карысты араңатчылык хылжын алгыс тылбутан эппутун багарабыт. Үтүү тылларгытын, әйға сағардыларгытын, сонуннаргытын биһиги WhatsApp илжиппитнеңі суруктаргытын ыта олор оқутын сөп, қартыскалаңыт илжитті қағардыларгытын биһиги биремере буллар быт тута, үйрі көті тербияқпит. Өнөн күндү көрөчүлөр бе хаятар даган интрихине сюжеттер, интрихине йылжыттар бар болуктара, онан күндү көрөчүлөр бит бигиннин бирге болуң, араксыман яныңа кутун багарабыт. Жәнеден турамыт билеген хасырдаңы күн жыл тургун тухунан билсиякка. Саха сирин күнү жылы кетен көрөр кийини хединлеринен бүгүн асырда алты часы кийини устарга. Агыс 11 күнүһүн 10 градус сылас болуға. Илинен эрге алта тоғыз күнүһүн 11 17 градус сылас болуға. Боғыр устарга асырда алты часка агыс 10 күнүһүн 16 19 градус болуға. Бүлүм наханан асырда алты часка 11 15 күнүһүн 19 сүрбе градус болуға. Үлүн алын тардытынан 13 14 күнүһүн 17 үбе градус сылас болуға. Арғал устарга 10 12 күнүһүн 10 сүрбеки градус сылас болуға. Қаламан диги улустарга асырда алты часка түет 15 күнүһүн 15 сүрбе хетте градуска тие сылыйыға. Жаңыга 14 17 күнүһүн сүрбе үс сүрбе алты градус болуға. Хотугулурга улустарга алта тоғыз күнүһүн 11 16 градус сылас болуға. Жоллоқ жугусу көріп бұдыға сыда алта жасқа 9 градус сылас, салгын ваттахана сетті жүз бейхен алты миллиметр кетен неспит, күн ұстаты көріп бұдыға хоғырлу линттен күндіға 1 метр түрген нәқтылақ болу, күнүһүн 10 үпі градус сылас болу ден әріннәрелер. Чебдик салгыннах үтө мааны хасырданнан күндү көрөчүлөр бит бүгүнгү бериге бүгүн экология аан дойдутаагы күн эдиетибит онон бүгүн бейга тустаах специалисттер келен ылжыттыахтара итенне аммага ытыллар олоңко ыгын чартитинен эме эме ылжыттар бытын күүтэбит уонна бүгүн мин документарым кийин үлэхиттере алимен иддебиллерин туһунан келен эме кепсияхтара. Онон таханан өссө Москваттан бизнес миссия диэн темага биһиэхэ Аркадий Ксенофонтов туризм хайдытын онна территориальный маркетинг агентствотун генеральный директорына бэһэнин тороочу кэлин эме ылжыттыга диэн эреннере бит. Онна үрүм тунакы хыахтарынан сакалы таңас эгелгетин эме манна биһиэхэ көрдөрүөхтэрэ кепсиэхтэрэ оҕолорбут ырыаларынан биһиге филбитин түмүктүөхпүт онон же биһигиннин биирге болун билигин хазырдааҥы республика бит сүрүн сонуннара. Хасырданнан Саха сирэ информационный берини көрөгөт студияга Лилия Варовская үлелибин. Саха сирин урутаан сайдар территорияларгар тоғыз аңар тыһынча кереңе саңа үле местете тағыста. Бүгүнкү күн туругунан хетте 12 резидент Якутия, онна Южная Якутия урутаан сайды силдеригер үлелилер. Президенттер 203 миллиардтан тақсы инвестицияны келлер биттер мантан 111 миллиард салкобай проекттері лоққа келлериге барбыт. Санаттаққа Южная Якутия урутаан сайдар территориялар резиденттеринен Денисовскай, онна Инаглинскай қая байытар комбинаттара болалар. Онтон Якутия торга жатайдағы судовер Саюри онна үле квартала кирселлер. ПСЕ правительствота Судаарыстыбаннай Дуумаҕа байыаннай пенсионердар пенсияларын 5,1% индексациялыыр туһунан сокуон бырайыагын киллэрдэ. Ол курдук алтынньы маҥнайгы күнүттэн байыаннай пенсияны аахтахтарына, үбүнэн хааччыллыыттан урукку курдук 89,32% буолбакка, 89,83% ааҕыллыаҕа. Дьокуускайга Звезднай түөлбэҕэ элбэх квартиралаах дьиэлэри, социальнай эбийиэктэри туталлар. Ону тэҥэ дьон сылдьарыгар табыгастаах гына суолу-ииһи уонна тэлгэһэлэри тупсаран оҥороллор. Саҥа квартира улаххана бэрт буолан түһүмэхтэринэн үллэрбиттэрэ, бу сайын биэс дьиэни ситэриэхтэрэ. Ордубут икки дьиэ күлүүһүн ахсынньыга туттарыахтара. Звезднай түөлбэҕэ маны таһынан 990 миэстэлээх оскуоланы уонна оҕо саадын тутан үлэ тэтимнээхтик барар. Үөрэҕирии салаатын тутуулара 2025 сылга бүтүөхтээхтэр. Өссө саҥа түөлбэҕэ поликлиниканы оҥоруохтара. 600 сменаҕа дьону көрөр поликлиника тутуллуохтаах. Эти поликлиника плана проектная документацията экспертизаны бара сылдьар. Экспертизаттан таҕыстаҕына, бу сотору таҕыстаҕына сыаната биллибитин кэнниттэн биһиги источниктарын быһаарсыахтаахпыт. Онно эмиэ ити инфраструктурная облигация хороҕо барыахтаах, онно хороҕо ти республиканскай бюджеттан финансирование барыахтаах. Сыл саҕаланыаҕыттан үйэ оҕолоро хапытаалы түөрт тыһыынчаттан тахса дьиэ кэргэн ылла. Санаттахха тустаах өйөбүл Ил Дархан дьаһалынан республика сүүс сылыгар олохтоммута. Итиэннэ 2027 сылга диэри уһаан биэрбитэ. Маны тэҥэ дьиэ кэргэн регионнааҕы ийэ хапытаала үһүс оҕо кэннэ икки бүкүрдээн 300 тыһыынча холкуобайга тэҥнэспитэ. Сегодня очень важно, что Острог Хүрбөтөөт диэн үлэ бырайыагын иитинэн сүүстэн тахса устудьуон куорат уокуруктарын тупсарыыга үлэлэһиэҕэ. Хас биирдии этэрээккэ уон сэттэлии устудьуон, ону кытта куорат оскуолаларыттан үрдүкү кылаас үөрэнээччилэрэ бааллар. Тутар этэрээттэр үлэни кытта сынньалаҥы дьүөрэлиэхтэрэ, күннэтэ араас тэрээһиҥҥэ кыттыахтара. Оонньуу, күрэхтэһии буолан, бэйэ-бэйэни кытта билсиэхтэрэ, бириэмэни сэргэхтик атаарыахтара. Оҕолор кырааскалыыртан саҕалаан, куорат тупсаҕай буоларыгар туһуланар бары үлэни толоруохтара. Быйыл устудьуоннар этэрээттэрэ тэриллибитэ 65, аныгы историята олохтоммута сүүрбэ сыла туолар. Студ отрядка табаарыһым ыҥырбыта, бу командирбыт билэр табаарыһым. Бу студ отрядка былырыын үлэлии сылдьыбытым Сахалиҥҥа, рыба обработчигына. Быйыл иккис сезонум буолар студ отрядтарга. Билигин тротуар демонтажтыы сылдьабыт. Балтараа ай үлэлиэхтээхпит биир сезоммут. Том бу үлэбитигэр хамнаспыт балтараа айга 60 тыһыынча диэн. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Саха сирэ информационнай сулууспа үлэһиттэригэр махтанабыт, онтон күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү күҥҥүтүнэн эһиэхэ торумнуургутугар былааннаргытыгар сулустарбыт тугу билгилилэр көмөлөһөхтөрө көрүөххэйин гороскоп. Хой, хомойор төрүөт көрдүү сатаабытыҥ да иһин булуоҥ суоҕа. Эн көнньүөрбүт санааҕын атыттарга тиэрдэр ураты күүстээххин. Ол иһин бүгүн эн аттыгар үөрүү-көтүү, дьоллоох түгэн үксүөҕэ. Оҕус, бүгүн хас хамсаныыгар сахалыы мындыр толкуйгун холбоотоххуна элбэҕи ситиһиэҥ. Ол эрээри атын дьонтон бэйэҥ курдук түргэн туттунууну, хамсаныыны күүтүмэ. Киһи-киһи тус-туһунан буоларын өйдөө. Игирэлэр, Бүгүн эйиэхэ ситиһиилээх күн үүммүт. Ханнык баҕарар түгэни бэйэҥ тускар барыстаах өттүнэн эргитэн ылыаххын сөп. Араак. Төһө да сөбүлээбэтэргин, атын дьон санаатын эмиэ истэриҥ ордук. Оннук үлэлээтэххинэ ордук таһаарыылаах Камераларга бар. түмүктэри көрүөҥ. Хахай. Эн дьиэҥ, эн харысхалыҥ. Биллэн турар, дьиэҕэр эн хаһаайын буолаҕын. Тугу эмэ олорто тутуоххун баҕарар буолларгын, хамсаммахтаан хааларыҥ ирдэнэр. Кыыс, санааҥ уоскуйарын туһугар туох эрэ саҥаны, сонуну, уларыйыыны киллэриэххин наада. Ол эрээри бэйэҥ баҕараргын олоххо киллэрэргин сүүс төгүл толкуйдаан баран оҥор. Ыйааһын. Тирээн турар уустуктары туоруур туһугар тиритэ түһүөххүн наада. Бүгүн эйигин кытта алтыспыт эрэ киһи барыта оннук туруктаах сылдьыаҕа. Ыарахаттары туораан барытын быһаарыаҥ, кэлин бу күнү астына ахтыаҥ. Скорпион, барытын кэтээн, хонтуруоллаан оҥороргун астынаҕын. Ол эрээри бүгүн ол дьоҕуруҥ тоҕо эрэ суох. Наһаа санаарҕаама, барытын чэпчэкитик ылына сатаа. Охчут, бэйэҥ быһыыгын-майгыгын, оҥорбут алҕастаргын көмүскээн кимниин да быһаарса сатаама. Ким да эйиэхэ хомойбот, кыыһырбат. Чубуку, бүгүн холку буоларыҥ ирдэнэр. Хайдах да түгэҥҥэ өрө тыын уонна иннин хоту баран ис. Күрүлгэн, баҕалаах баҕанаҕа ыттар диэни өйдөө уонна былааҥҥын олоххо киллэрэр туһугар дьулус. Сыалгын ситистэххинэ киһи-киһи аайы кэпсиириҥ наадата суох, кэлин барыта биллиэҕэ. Балыктар, бүгүн көрсүбүт эрэ дьоҥҥор барыларыгар эйэҕэс мичээргин бэлэхтээ, элэккэй майгыҥ үгүс киһиэхэ үтүө холобур буолуоҕа. Бүгүн күнгү түтөтө үксээтин, хассыҥы күнгүт саргылаах буоларгар баҕарабыт, тэттик хонуннарбытын саҕалыыбыт. Ол курдук, анал байыаннай дьайыы дьиэ кэргэттерин оҕолоругар аналлаах дьиэ кэргэттэригэр мастер-класс ыытылынна. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр судаарыстыбаннай фонда филиалын социальнай координатора Полина Дедюкина «Наша семья, наша победа» проект чэрчитинэн анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр маастар-кылааһы тэрийдэ. Ол курдук, Алгыс от тэрилтэттэн Виктория Петрова уонна Федора Сивцева маастар-кылааһы ыыттылар. Кыттыылаахтар саҥа билиини итиэннэ бэйэ-бэйэни кытта билсэн күүс-уох ыллылар. Маннык туһалаах маастар-кылаас ыыппыккытыгар улахан махталбытын тиэрдэбит. Сотору кэминэн маҕаһыын килиэбиттэн аккаастаныахпыт диэн кыттыылаахтар санааларын үллэстэллэр. Сылгы этэр буоллахха спорт сонуннарыттан Белоруссия чиһин көмүскүүр саха биир бастыҥ бөҕөстөр Андрей Бекренев, Бекренев уонна Ньургун Скрябин БРИКС дойдуларын оонньууларыгар күөн көрсөөрү күрэс былдьаһаары ох курдук оҥосто тутта хапта дьаллар. Ньургун Скрябин 70 киилэҕэ, Андрей Бекренев 65 киилэҕэ киирсиэхтэрэ. БРИКС дойдуларын оонньуулара Татарстан килбэйэр кинигэр Казань куоракка бэс ыйын 17 17 күннэриттэн 19 күннэригэр диэри дылы ыытыллыаҕа. Күрэххэ уопсайа 97 дойду кыттыаҕа, онон сытыы киирсиилэр, халбархай хамсаныылар күүтүллэллэр. Уолаттарбытыгар ситиһиини, кыайыыны-хотууну баҕарыаххайыҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Бу нэдиэлэҕэ субуотаҕа бэс ыйын ахсыс, тохсус күннэригэр Кэбээйи улууһугар республикабыт бастыҥ ыччаттара түмсүөхтэрэ. Табыс ыччат фестиваля ыытыллаары турар. Ыччат ыһыаҕын үгэһин салҕыыр биир сүрүн тэрээһинэ Табыс фестиваль буолар. Ыччат ыһыаҕа республикаҕа 1991 сылтан ыытыллар. Онтон быйыл фестиваль бэс ыйын алтыс, ахсыс күннэригэр Кэбээйи улууһун Кэбээйи нэһилиэгэр уһун күн алааска ыытыллыаҕа. Тэрээһиҥҥэ туруоруллар бириистэр фондалара быһаарылынна. Ол курдук улуустар иккердларынааҕы күрэхтэһии сүрүн бирииһинэн УАЗ массыына буолар. Уопсастыбаннай түмсүүлэр иккердларыгар сүрүн бириис 1 мөлүйүөн солкуобай. Спорт көрүҥнэригэр күрэхтэһии национальнай көрүҥнэргэ ыытыллыаҕа. Ону сэргэ ыччат лидера Мисс уонна Мистер Табыс диэн күрэхтэр ыытыллыахтара. Маны таһынан бэстибээл үөрэтэр чааһыгар Росмолодежь граннар диэн бырагыраамма чэрчитинэн ыытыллыаҕа. Онон дьэ биһиги ыччаппытыгар биир умнуллубат улахан тэрээһин ыытыллаары турар. Дьэ бары даҕаны көхтөөхтүк кыттаргытыгар ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэр бит саҥа күн биэриини көрөҕүт, онтон бэс ыйа дьэ үрүҥ айыы ыйа диэн билэбит, уонна бэс ыйа саха омуга хаамай күүтэр ыйа буолар. Бу ыйга айылҕа дьэ силигилии ситэр, лаглайа тыллар уонна дьоҥҥо да арыллыы уһуктуу ыйа буолара бэлиэтинэр. Онтон бу ыйга туох ханнык сиэр-туом тутуһуллуохтааҕый, ханнык хайдах хайдахтык тутта хапта сылдьыахтаахпытын туһунан биһиэхэ биир биллэр алгысчыппыт биһиги ытык Матрена Николаевна Филиппова сыдьаайа кэпсиир. Көрүөххэйиҥ. Бэс ыйыгар оттон биһиги бу бүтүн төгүрүк сыл устата саамай уһун күн буолар, ыйа буолар бу. Кини сүлбэ биири исчэти сүлбэ бииригин бу бэс ыйын сүлбэ бииртэн иин саҕалаан бу уһун күммүт аҕыйах күн тура түһэн баран бу күммүт барахсан эмиэ кылгаабытынан киирэн барар. Бэс ыйыгар онон бу күн муҥутаан сиргэ чугаһыыр. Онон булана айылҕабыт оло муҥутаан ситэр, силигилии, чэчирии, чэлгиэр. Ол иһин оттон уонна киһи барахсан саамай айылҕалыын чугасыһар кэмэ буолар. Онон буллаана бу бэс ыйыгар уонна айылар аартыктара арыллан биэрэр кэмэ. Манна бу уонна уйгу бийэм бөҕөттөн элбиир, үрүҥ үлгэ үлгэ үрүйэлии сүүрүгүрэр кэмэ, ол иһин сахалар бу кэми үрүҥ тунах кэмэ диэн ааттыыллар. Онон булана бу айылар аартыктара арыллар кэмэ уонна бу кэмҥэ алгыс үрдээхтик күүһүрэр, дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэр тиийэрэ уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ иҥэрэ күүстээх буолар. Дьэ ол иһин бу бэс ыйыгар бу тугу ыһыахтары ыһаллар. Онон дьэ бу бэс ыйа биһиэхэ сахаларга суолта үрдэ улахан суолталаах. Сахалар саҥа дьылбыт диэн холобура ыһыахпытын оҕордук диэн саҥалыыбыт. Дьэ бу туохпутун онтон дьэ сылбытын оннук ааҕан киирэн барабыт. Онтон дьэ ыһыах туһунан эттэххэ. Ыһыах диэн оттон бу Дьиҥэр оонньуу көр көрүлээһин иһин эрэ диэн буолбатах буолла. Дьиҥнээх ис хоһооно былыр былыргаттан биһиги саҕаттан барахсаттар ыһыаҕы наһаа кэтэһэллэр кинилэр. Наһаа ыарахан кыһыны туорууллар. Ол иһин онтуктарын дьэ күөххэ үктэммит бу үөрүүлэрэ-көтүүлэрэ, бэйэ-бэйэлэрин кытта көрсөллөрө, бу уоллаах кыыс барахсаттар эмиэ онно ыһыахха көрсөннөр дьэ харахтарынан хайҕаһан, сүрэхтэрин сөбүлэһэн, оһуохайга тэҥҥэ хаамсан, дьэ бу ыал буолаллар. Онон сүрдээх уонна онно хаамай улахан бу тугу болҕомтону алгыска уураллар. Дьон барахсан алгыс ылаары, чахчы ис сүрэхтэриттэн итэҕэйэр буоланнар, ылынар буоланнар, айыыларыгар иччилэригэр сүгүрүйэр буоланнар, именно алгыс ылан дьэ бу кэлэр ыарахан кыһын этэҥҥэ туораары кэлэллэр. Алгыһыттан былыр ойуттар үрүҥ ойууну оҥорор, билигин алгысчыттар оҥороллор. Онон оттон дьэ бу алгыһы ыларга дьэ мустаннар. Дьиҥэр манна алгыһы ылааһыҥҥа киһи бэйэтэ, ылар киһи бэйэтэ эмиэ найыламмакка, дьэ хайыыр эбиккит диэн баран көрөн баран турбакка, ис-иһиттэн чахчы итэҕэйэр, ылынар буоллаҕына уонна чахчы бу күндэ үчүгэйдик кыттыһар буоллаҕына, үрэхтиин көрдүн сымнаан, дьэ оччоҕуна киниэхэҕэ алгыс бу киэлитэ аһыллан биэрэр. Бу атыны толкуйдуу турар буоллахха, бу киэли сабыллан, мэйии турар буоллаҕына, манна кэлэ-кэлэ бу түһэр сардаҥа, бу алгыс охсуллан, киһи дөссө түбэтэ ыалдьа хайан эмиэ сөп диэн буолар. Атын программа, ханыы турар атын программа оҥоһуллан эмиэ түстэнэн киирэн хаалан эмиэ. Онон бу алгыһы хатаан ылыныахха эмиэ наада. Самаан сайыммытыгар айылҕабыт барахсан силигилии тупсан саамай киэркэйэн турар кэмигэр билигин дьиэ кэргэн хаһаайкалара, хаһаайыттара тэлгэһэлэрин киэргэтэллэр, үүнээйилэрин астына дуһуйа үүннэрэллэр. Ол курдук билигин саамай петуния диэн сибэккини олордорго саамай тоҕоостоох кэм буолар. Маныаха Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ботаническай сад үлэһиттэрэ, исписэлиистэрэ билигин сүбэлэрин тиэрдиэхтэрэ, көрүөххэ. Быйыл рассадабыт элбэх былырыҥҥытааҕар, тоҕо диэтэххинэ Дети Азии булаары турар. Улахан аҥаара рассада барыта кампуска барар, СВФУ кампуһугар. Быйыл, холобур, быйыл петуния элбэх, үрбэтэнчэ петуния олоттубут. Аҥара, аҥара атын үүнээйилэр, атын хэбэккилэр, оҕуруот аһа диэбит курдук. Петуния араас көрүҥэ баар. Быйыл крупноцветковай, ампельнай, мультифлора, мультифлора диэн олоттубут. Былыр, например, оннук суох этэ. Көрөөччүлэрбитигэр сүбэ биэриэхпин баҕарабын. Петунияны хайдах үүнэргэ, хайдах олордорго, көрөргө диэн. Холобур, бу ампельнай петунияһы элбэх лабааланарга, элбэх эбэккилэнэргэ уже генетикар уулла сылдьар. Ол гынан баран биһи үүннэрэрбитигэр, например, холобур хайыахпытын сөп. Лабаатын кырыйаммыт еще өссө өссө элбэтиэхпитин сөп, өссө күскэ түргэнник үүннүн диэн. Холобур, бу петуния улаата түспүтүн кэнниттэн да, бу хаста лабаалардаах. Ону холобур үрдүтүн бу хэбэккилир хирин кырыйан ылыахпытын сөп үөһөттүн. Холобур, бу кырыйдыбыт те бу. То есть хаалларабыт аннытынан хэбэккиэ хаста маннык хэбиддэх хаалыахтаах. Тоҕо диэтэххинэ бу хэбиддэх ортотуттан мантан хаҥа туох тахсар лабаа. Бу маны бырахпаккара, например, холобур маны бырахпаккара укореняйдыкка хөп. Уга угаан, буорга угаан укореняйданар үчүгэй черенкованный туох петуния диэн буолар. Пикировка кэнниттэн петуния наһаа стресстыыр, ол иһин үчүгэйдик көрбөтөххүнэ хатаан үүнүөн хоҕун хөп. Ол иһин ол кэмигэр черенкование оҥорорго хөптөөх. Петунияны билигин июнь салантыр олдоллор, тоҕо диэтэххинэ заморозки, май бүтүүтэ заморозки буолар. Дигинэн петуния тымныыны тулуйар. Ол гынан баран кырайдаҕына пока хайыр тымныытын тулуйбат. Ол иһин июнь саҕалантыр олдохутунаа да. Билигин саамай Петуниялар бириэмэ биһиэхэ кэлэн ботсаакка ылыаххытын сөп. Манна ылар дьоннорго кэпсиибит, консультациялыыбыт, хайдах олордорго, хайдах көрөргө. Бүгүн көрөөччүлэр бес санатар буоллахха, бүгүн эколог күнэ, онтон биһиэхэ тустаах ыалдьыттарбыт тиийэн тиксэн кэллэр. Ол курдук биһиги студиябытыгар манныгы ыалдьыппытын уруйдуу, ыалдьыттарбытын уруйдуу айхаллыы көрсөбүт. Ол курдук Саха Республикатын экологияҕа, айылҕа харыстабылыгар уонна ойуур хаһаайыстыбатыгар министиэристибэтин экологияны кэтээн көрөр халаатын халайааччыта Алексей Сивцев уонна Саха Республикатын экологияҕа, айылҕа харыстабылыгар уонна ойуур хаһаайыстыбатыгар министиэристибэтин экологияҕа куттал суох буолуутун уонна быраап экспертизатын департамент салайааччытын солбуйааччы Степан Куличкин. Үтүө сарданан. Саха дьоно баай айылҕалаах, биһиги саамай сүрүммүт баайбыт айылҕабыт буолар буоллаа дии. Онно хас биирдии бу уһуйаантан, оҕо аһаадыттан улахан дьоҥҥо диэри бу айылҕатын, тулалыыр эйгэтин өрүүтүн харыстыы сылдьыахтаах диэн. Онон дьэ бүгүҥҥү тустаах идэлээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибит уонна Степан Степановичтан аҕалыахха дьэ. Дьэ бу кырдьык этэн аһарбыкка курдук бүгүн Россияҕа диэн эколога диэн бу бырааһынньыгы дойдубут президена 2007 сыллаахха олохтоон турар. Онтон 2000 сылтан бэттэх бу бырааһынньыгы биһи бэлиэтиибит. Бу манна тустаах үлэһиттэр диэн сөп. Онно буоллаҕына 1972 сыллаахха ООН Всемирный день охраны окружающей среды диэн бырааһынньыгы тэрийбитэ эмиэ. Эмиэ бу бэс ыйын 5 күнүгэр түбэһэр ровно. Ол онно били хөп түбэһиннэрэн бу международнай повесткаҕа биһиги биһиги дойдубут экология повесткатын эмиэ күүскэ тутар диэн суолта биэрэн дойду президенэ 2007 сыллаах эмиэнник бу бырааһынньык олохтообута. Ото сүрүннээн эһиги үлэлиир хайысхаларгы тосхолгут туохха диэххэ? Аттын сүрүннээн биһиэнэ айылҕа харыстабылыгар государственная политиканы ыытыы, биһиги министерство сүрдээх киэҥ, тыа хаһаайыстыбата буоллун, ойуур хаһаайыстыбата буоллун, булт хаһаайыстыбата буоллун, уу хаһаайыстыбата, уонна бу экология куттал суох буолуута, уонна бу сүрүннээн экологический надзор эмиэ биһиэхэ киирэр. Айылҕа харыстабылын инспектордара ордук чуолаан именно бу Саха государственный экологический надзору ыытыы буолар. Өскөтүн бу Сахабыт сиригэр сиригэр-уотугар дьоҥҥо-сэргэҕэ ыксалаах быһыы-майгы, улахан саахал авария буолар түгэнигэр айылҕа харыстабылын инспектордара тутатына түргэнник быһаарыыны ылан маннык хорумньуну тохтотор, аччатар үлэни ыытабыт. Буруйдаахтары эппиэтинэскэ, окон чэрчитинэн эппиэтинэскэ тардыы. Уонна ол оҥоһуллубут хорумньуну айылҕаҕа оҥоһуллубут хорумньуну чөлүгэр түһэрии үлэтин ирдиир үлэни ыытабыт. Ордук оттон оннуттан именно нэһилиэнньэҕэ экологическай үөрэхтээһини, өйү-санааны тарҕатыы буолар, сүрүн эмиэ үлэбит ол буолар. Сааскы, күһүҥҥү кэмҥэ федеральнай охотничий надзору ыытыы. Түгэнинэн туһанан разрешениеҕытын кэмигэр туттаргытыгар ыҥырабын булчуттары. Онуттан бу күнүнэн биирдилээхтэрбин, экологтары бүтүн Россиятааҕы эколог күнүнэн ититик истиник эҕэрдэлиибин. Отон билигин холобура дьон-сэргэ экологияҕа тулалыыр эйгэҕэ сыһыана арыйда өрө тардыллан, били харыстыыр, араас хамсааһыннар даҕаны ыытыллаллар, сырдатыы үлэтигэр холобура хайдах ыытаҕытый? Сырдатыы үлэтин ыыта сатыыбыт ити биһиги сүрүн үлэбит буолар. Экологическое просвещение диэн, ол аата буоллаҕына непрерывное экологическое образование диэн нууччалыы эттэххэ, ол аата уһуйаантан хаҕалаан оскуола эрдэхтэн киһи улаатыар дылы бу маннык үөрэҕи барыахтаах диэн ол министерствотыгар туһааннаах отдел бар, туспа үлэһиттэрдээх, онон ити политиканы күүскэ ыытабыт уонна үлэлиибит, үлэлэһэбит. Манна биһиэхэ көмөлөһөллөр бу Министерство образования, Министерство по молодежной политике, онно үчүгэй баатык маннык кыттыһаммыт үлэлиибит. Уонна оттон Саха сирин Ил Дарханын стратегическай укааһыгар ити үлэ эмиэ сүрүннүүр үлэ быһыытынан эмиэ киирэн турар. Онотун федеральный программалар диэби курдук туох эмит улахан хамнаһына булаары тураллар дуо дининники? Онтон федеральный программа элбэх. Бу национальный проект экология чэрчитинэн үлэлээн кэллибит 2019 сылтан. Маныаха биһиэхэ «Чистая страна» диэн региональный проект иһинэн улахан били хвостохранилищены оҥордубут. Уус Янаҕа Куларскай хвостохранилище диэн. Онуттан ойуур хаһаайыстыбатыгар эмиэ техниканы ылыы боппуруостарыгар ити проект чэрчитинэн элбэх хаччы көрүллэн бу ойуур хаһаайыстыбатыгар баһаары утары охсуһууга элбэх техниканы ыллыбыт. Онуттан бу проекттар, федеральный проекттар дальше халханан бараллар. Билигин генеральная уборка диэн буолла. Онно эмиэ ити свалкалар бытын, онно ити муччулы тех объекты накопленного вреда диэннэр бааллар. Урукку биле хэбиэскэ хагаттан хаалбыт хвостохранилищелар бытыҥын олору хоох оҥорууга дальше үлэ барар. Дэниден туран өссө түгүл бүгүн күннэн биир иделээхтэргитигэр бағаһана уонатын ыҥырыы курдук. Арын олохтоохторго. Бүгүн Россията күнүнэн битлээхтербин экологтары итилистиннигэ гаддалибин. Сахам сирин дьонун сэргэтигэр ордук чуолаан сир байын хостуур тэрилтэлэри, пользователлэри айылҕабытын, тулалыыр эйгэбитин, сирбитин уоппутун, күөлбүтүн, үрэхтэрбитин харыстыаҕыҥ, таптыаҕыҥ диэн ыҥырабын. Чэ кылдьытыбытын махтанабыт, айылҕабытын хайатар даҕаны харыстыаххайыҥ, ытыктыаххайыҥ, айылҕабытын таптыаххайыҥ диэн. Үтө хасырданнан Саха сирэ информационный бириини көрөҕүт, студияға Лилия Уваровская үлэлиибин. Қаңылас улуһугар Умнас темир көлө суолугар муҥутуур скорос көҥүлүн кыччаттылар. Ол курдук 59 километртен 612 километрге диэри Уулаах Аан сэлиэнньэтин аттынан темир көлө муҥутуур түргэнин 74 километрге диэри намтаттылар. Тустаах учаастакка быраабыланы кэһээччилэри бэлиэтиир видеоҕа уонна хаартыскаҕа түһэрэр комплекс үлэлиир. Дьон хаарбах туруктаах дьиэлэртэн билигин да квартиралары элбэхтик атыылаһаллар. Бу туһунан Саха сирин тутууга министрэ Виктор Романов иһитиннэрдэ. Кини маннык түгэҥҥэ сокуон быһыытынан төлөбүр бэрээдэгин кэпсээтэ, ол курдук хаарбах дьиэттэн квартира атыылаһааччылар харчыннан эрэ толуйууну ылыахтарын сөбүн эттэ. Маныаха бу төлөбүр дьиэ сыанатын толуйбатын эттэ. Маны тэҥэ хаарбах дьиэттэн көһүү программатыгар хапсан саҥа дьиэни ылыы эмиэ көрүллүбэт. Бу сыл саҕаланыаҕыттан киин куоракка көҥүллэммэт сирдэргэ турар 60-тан тахса гарааһы хомуйдулар. Этинниҥ диэри былаан быһыытынан жилкомсервис тэрилтэ 288 докумуона суох гарааһы тиэйиэҕэ. Тиэллибит эбийиэктэри бас билээччилэр тэрилтэ сириттэн ылыахтара, харайыы иһин туспа төлөбүр ирдэнэр. Ити булааны биһи балыһынньа чэрчитинэ үллүүбүт 2011 сылаахта балыһынньалаахпыт сокуону хоохторор объекттары таһаарар туһунан. Онду этер булахна бу гарааһы улааны бастан хаһайына туохалар требованиялар гарааһы булааны кини таһаардын диэн ол требования була гарааһыга сыһараллар. Ол требования биниле турар, ол кэнниттэн булаҕына ким да хаһайына территориальный органга биллибэтэҕинэ салгыы булаҕына уведомление сыһарылар. Ол уведомление булаҕына 1-2 күннэн биһи МУП жилкомсервис кэлэн бу краннаах, онно туохтаах площадкалаах ол гарааһын тиэмир штраф сайынка турарыбыт. Майаҕа Баһылай Манчаары аатынан стадиоҥҥа Саха сирин спортсмен оҕолоро спартакиадаҕа Мэҥэ Хаҥалас чиэһин көмүскүү барар үөрэнээччилэргэ спортивнай формаларын туттардылар. Спортивные якутяне үөрэнээччилэр икки спартакиадалара бэс ыйын 6 сонус чыһылаларыгар Дьокуускайга уонна Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕэр ыытыллар. Онно 34 улуустан 1,5 тыһыынча кэриҥэ спортсмен кыттан спорт тоҕус көрүҥэр илин-кэлин түсүһүө. Мэҥэ Хаҥаластан 83 оҕо кыттыаҕа, улуус инники эрэллэригэр мустубут дьон ис кыаҕы толору арыйан, үрдүк ситиһиилээхтик кытталларыгар, улуустарын аатын дорҕоонноохтук ааттаталларыгар алгыс тылы анаатылар. Оҕолорбун настройкалаатыбыт, тренердэрбин настройкалаатыбыт диэххэ. Организационный вопростар барыта бүттүлэр. Бу кэлэр нэдиэлэттэн оттон күрэххэ киирэргэ оттон Мэҥэ Хаҥалас улууһа толору бэлэм диэн сыаналыыбыт. Быйылгы финалга биһи ағуғын үс оғы кыттар биһи улустан 16 тренер кыттыға, оннотун териячлер эми киремдетон. 9 көрүнгө толор отто кыттынылабыт. Отон оғолор, оны тренерден настройдыр шүйдеха кыйырга. Бөлөм жаллар. Саха сиригэр күөх луугу хомуйуу саҕаланна. Санаттахха, Дьокуускай тула күөх хонууга Тулагы уонна Хатас нэһилиэктэригэр үргүүллэр. Саха сиригэр барыта 9 көрүҥ үүнэр, кини минньигэс эрэ буолбакка, олус туһалаах, ол курдук луук састаабыгар С, Е, К витаминнэр бааллар. Бу витаминнэр иммунитеты күүһүрдэллэр, тирии көрүҥүн тупсараллар, итиэннэ баттах хойдоругар уонна түргэнник уһууругар көмөлөһөллөр. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Саха сирэ информационнай сулууспа үлэһиттэригэр махтанабыт, онтон биһиэхэ ыалдьыттарбыт кэлэ тураллар диэххэ наада. Ол курдук Москваттан бизнес-сессия кэлбит, ол курдук ол туһунан биһиэхэ ону кэпсиэҕэ туризм сайдыытын уонна территориальнай маркетинг агентствотын генеральнай директорын эбээһинэһин толорооччу Аркадий Ксенофонтович Часовер. Үтүө сарданан күннэтэ Сахабыт сирэ оттон бүттүүн аан дойдуга Россияҕа киэҥник биллэр. Маныаха оттон туризм хайысхатынан дьэ эмиэ улахан хардыыны оҥорон эрэр. Ону бу ыҥырыылаах ыалдьыттар бэйэлэрэ бу баҕаран туран биһиги Сахабыт сирин бу туризм хайысхата төһө сайда турарын көрө кэлбиттэр. Төһө киһи кэллэ уонна оттон хайдах ыалаах хоруктаах кинилэр бу кэтээн көрүөхтэрэй. Бу бизнес-миссия былааны урбаанньыктара, Москва урбаанньыктара былааны бэйэбит бэйэлэрэ интэриэһиргээн, Саха сирин туризмын интэриэһиргээн кэлэннэр бээһэ ити төрдүс, өтөн бэс ыйын төрдүс күнү күнүгэр кэлбиттэрэ. Онно былаана Саха сиригэр үс күн буолаллар. Бээһэ былаана кэлэ сылдьан бастакы туран аан дойду сирдэри достопримечательностьтан көрөн кэлбиттэрэ, булуус көрбүттэрэ, куорат диэки памятники природы диэн билсиһэн көрөн эмиэ көрбүттэрэ, экскурсиялаабыттара, куорат иһин бэйэлэрэ. Бүгүн буллаана улахан мероприятие диэн стратегическая сессия диэн буолар. Биһиги урбаанньыктары кытта сарсын буллаана кинилэргэ программаҕа музейдары көрөллөр, сувенирный маҕаһыыннарын көрөллөр. Кинилэр урбаанньыктар 13 буолан 14 буолан кэлбиттэрэ, гостиничный сектордар кэлбиттэрэ, туроператордар кэлбиттэрэ, турагентстволар кэлбиттэрэ. Кини главный сыаллара, задачалара буоллаана биһиги урбаанньыктары кытта билсэһэн, бээлэрэ кинилэр туристар манна аҕалыахтара дии. Онон кинилэр буллаана бастакы туран буллаана бээлэрэ көрүөхтэрин баҕараллар. Бээлэрэ интэриэргээн, бээлэрэ ити ас өттүнэн бээлэрэ рестораннары амсайан, объекттары көрөн бээлэрэ Условия хайдаҕый диэн. Условия хайдаҕый диэн, уонна обязательно турист тугу илдьэрин эмиэ сувенирный продукция маҕаһыыннарын көрөллөр, тугу илдьэхтэрин сөп. Ол булаан сувенирный продукция ити турпродукт иһэр сыанатыгар киириэхтээх диэн. Сөп сөп те. Аха, оччотугар бу гостиничный өттүгэр хайысхатыгар сайды ордук чуолаан ити хайысханан көрө кэллэхтэрэ дии. Аха, бүгүн то стратегическая сессия кэпсэтии быһыытынан ону тэҥэ кинилэр бэйэлэр кэриэһэ дьоннор бу гостиницалары баран көрүөхтөрө дуу диэн. Аха, бастакы туран аха гостиницалары көрөллөр. Биһиэхэ буллаана классификация гостиниц диэн звездность диэн бар. Үс үс звезда, төрт звезда береллер. Биһи куоракка буллаана самый улахаммыт төрт четырехзвездочная гостиница диэн баалар. Ол таһынан биһиэхэ гостиничный франшизалар представителлэр кэллилэр. Баҕар буллааны манна интэриэһиргээн бээлэрэ франшиза гостиница арыйан, өссө биир представитель капсульный отеллери тутар глэмпинг диэбит курдук. Ол ити кини буллаана ити аха ити природаҕа турар сирдэри көрөн бэйэтэ баҕар франшиза отелин турурун диэн. Ото бэҕэһээ көрүстүгүт. Көрүстүгүт ити араас сирдэринэн аха биһиги бу кэрэһиддэрбитинэн хыртынардыгыт онутун хайдах бастакы ылыныылара, бастакы нуччалыы эттэххэ впечатлениялар ханааларын олоро хайдах эбит? Самый үчүгэй диэн кинилэр буллаана бастакы туран булуһу наһаан тиргээбиттэрэ. Аан дойдуга итинник сир атын аҕыйах бо биһи саха сирбитигэр сайын бо сүрбэттэн тахса градус июльга булаан атуттан тахса буолан биһи булуспутор булаана муус турар. Ол иһин кинилэргэ туристарга интэһиргэн хайдах итинник Туох тиэххэ Муухунан хаарынан көрөһөтөрүн. Муухунан хаарынан буллаана туристарга кинилер онтон рекламалыыллар бу Москваҕа Саха сиригэр кэлэннэр 30 градуска эһиги снежки онньоххутун сөп Царство вечный мерзлоты мехтехтарын сөп. Сөптен. Оннотон стратегический сессия болар дейтин. Онно булаттан бу жусы коракка бар, бэби турбаниттар бу деген тиен көрөктөрүн хеп туону. Аха, тиен кыттахтарын сөп. А пока сүрбэттен тахса урбаник биһиэхэ регистрацияланна билиҥҥи буллаана биһиги бу Саха сирбитигэр сезон бу туристический сезон ол иһин син урбаниктар үлэлииллэр биһиэхэ өйдүүбүт но кыттыах иһин баҕалаах буоллахтарына бүгүн 11 чааска Азимукка иккис этээскэ кэлэн кыттыахтарын сөп. Оннотон туризм эйгетигер хагалаан эрэр урбаниттарга бэйэҥ хүбэҥ амаҥ диэххэ. Эн саҥа урбаниктарга буллаана биһиги агентстволарбыт саҥа урбаниктарга услугалаах биһиги кинилэри сопровождайдыыбыт. Холобур, эһиги хайдах турбаза арыйалларын билбэккин, хайдах туроператор, хайдах үлэлииргитин буллааны биһи онон бартан көмөлөһөбүт. Ол иһин билиҥҥи уйаҕа саҥа урбаниктарга туризмын дьарыктанар буллаана условиялара, маннык условиялара бар. Ол иһин кинилэргэ көмө бар. Дьарыктанар булаххына дьарыктанын, туризм булааны хайдан, син бир саҥа направлениялар, саҥа услугалар биһиэхэ Саха сирбитигэр наадалар. Ол иһин эһиги креативный соҕус, творческий соҕус киһин буоллаххытына иччэтинэн үлэлээн биһи Саха сирбитигэр туризмнара, ата туристары аҕалан үлэлэтэн сынньатан дуоһуйан. Ыалдьыттарбыт бу Дьокуускай куорат эргин сылдьаллар дуу, биитэр холобура Хаандыга, Өймөкөөн, Муома курдук бу кэрэ айылҕалаах дойдулары тиийэн көрүөхтэрин сөптө битэр хайдахту? Ада биһи саха аха Саха сирбит улахан бу ол иһин туристарга буллааны биһи куоракка буолбатах диэн бу Мирный бар Москваны кытта улахан куораттары кытта прямой рейстаахтар Нерюнгри бар ол иһин ол өттүгэр эмиэ авиасообщениеннар бу Нерюнгри диэн үчүгэй диэн транспортный хаб бу ЖД да бар бам туристический диэн арыллан эрэр межрегионнары кытта аэропорттара бар суоллары үчүгэй бар буолан. Аха. Дьонне диэн туран аха биһиги урбаанньыттары бүгүн Азимутка кэлэн истиэхтэрин сөптиэтибитти 2 чаастан. Аха. 11 чаастан. 11 чаастан. Аха, 11 чаастан. Сөп Аркадийга мактанабыт, туризммыт өссө даҕаны сайда тураргар биһиги биллэн турар баҕарабыт эйиэхэ махтал. Сөп онотон сылгы этэр буоллахха олох олорорго тула эйгэни ылынарга, өйү санааны күһүн сан сааһылыырга, иҥэринэргэ, ырыа бысыспат ситимин тута сылдьыы көмөлөһөрүн бары бэккэ диэн билэбит. Кэм кэрдии уларыйа, ону тэҥэ ырыа саҥаттан саҥа кырыыланан иһэр Дранбас диэн түмсүүнү устудьуоннар бэйэлэрин көҕүлээһиннэринэн арыйбыттара номнуо 2 сыла буолла. Сахалыы рок ырыалары ыллыыр устудьуоннар туһунан материалы алгыы көрүөххэйин. Драмынбас түмсүү ХИФУ устудьуоннарын идэлээх союһун иһинэн үлэлиир. 2 сыл ыныраа түгэр ахсааннара тарбахха баттанар эрэбит буоллаҕына билигин ырыа эйгэлээх эдэр ыччат бары манна киирэргэ дьулуһар. Түмсүү иһинэн уопсайа аҕыс бөлөх баар, бары ураты хайысхалаахтар. Олортон биирдэстэрэ дьикти ааттаах Хаатыҥка бөлөх. Аата да этэринии бу ыччат сахалыы ырыалары суруйан, ыллаан төрүт тыллара чэчирии сайда турарыгар кылааттаах буоллахтара. Хаатыҥка диэн тоҕо диэтэххэ, хаатыҥка уопсайынан норуокка боростуой наадалаах ээкэй, боростуой духаҕа этиини биэрэр диир курдук. Оннук же биһиги боростуой норуот дьонноро, боростуойдук ыллыыбыт дьон сүрэҕэр этиини биэрэбит диир курдук ырыаннан. Устудьуоннар дьарыктаналларыгар сэргэлээх уоттара хос анаан актыбыыстар манна үөрэ-көтө кэлэн эрчиллэр буоланнар култуура киинигэр махталлара муҥура суох. Манна араас үөрэхтэн устудьуоннар кэлэллэр. Кинилэри рок түмэр. Мин хахылга оскуоланы бүтэрбитим. Ол онно хаха тылын продвигайдыыллар, хаха культуратын эмиэ, оҕолорго хайдатыылар, онно туох бар этэ. Фольклор диэн кружок Евразия обязательный, ол онно барыларбытын хомустуу үөрэппиттэрэ. Кыра эрдэҕиттэн хомуска оонньуур дьоҕурун Сайаана бырахпакка билигин тапталлаах бөлөҕүгэр рок хайысхалаах хаатыҥка ырыаларын хомус алыптаах матыыбынан киэргэтэр. Тыллары ситимнээн туспа айымньы төрөтөн устудьуоннары бэйэлэрэ суруйбут түөрт ырыалаахтар. Ырыа ылланаары суруллар диэн дэлэҕэ эппэтэхтэрэ. Хаатыҥка бөлөх университет араас тэрээһиннэрин мэлдьи бэйэлэрин ырыаларынан киэргэтэр. Уопсайынан, Драмбаска университеттан эрэ буолбакка араас үөрэхтэртэн бары бааллар. Суфура буолбакка атын үөрэхтэһи булах эмиэ киириэххин сөп. Главное, санаа бар буолун наада, баҕа. Оччоҕуна онно үөрэнэр. Үөрэниэххин баҕарар буоллаххына Драмбаска киирэҕин, кастинг ааһаҕын, онно биһини кытта тыл булаххына сатаан уже киириэххэ сөп диэн. Бу курдук Драмынбаас түмсүү биир хаатыҥка диэн ааттаах бөлөҕүн үлэтин-хамнаһын, олоҕун-дьаһаҕын кытта билистибит. Айар куттаах, ырыа дьоҕурдаах оҕолор өссө да саҥаттан саҥа ырыалары сүрэхтииллэрэ турдаҕа. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Талааннаах айар-тутар ыччатпытыгар биһиги ситиһиилэри, айымньылаах үлэни баҕарабыт. Онтон хас сарсыарда ахсын киһи уһукта тыыллаҥнаан, хамсанан, сылаас ууну иһэн баран биллэн турар тотоойу иҥэмтэлээх аһылыгы аһаатаҕына күнэ көдьүүстээхтик уонна кыайыылаах-хотуулаах стилээхтик ааһарын барбакка диэн билэбит. Маныаха биһиэхэ Амтан рубрика билигин сүбэ буолуоҕа. Амтан рубрика. Үтүө харсыбынан биһиги бүгүн корейский корндок астыыбыт. Биһиэхэ наада панировочный сухари, сахар, дрожжи, сыр, туус, сосиска онно биир сымыыт. Онно икки стакан бурдук. Бастаан буллаҕына биһиэхэ икки столовой ложка туох надо, дрожжи надо. Онтон икки столовой ложка сахар. Потом уубутун кутабыт. Уубутун куппуппутун кэнниттэн биир чайный ложка туус кутабыт. Потом аны барытын буккуйабыт. Ол кэнниттэн буккуйбуппутун кэнниттэн биһиги биир сымыыт кутабыт. Потом икки стакан бурдукпутун кутабыт. Тиэстэбит тахса түһэрин курдук пищевой пленканан сабабыт уонна 5-10 мүнүүтэ күүтэбит. Тиэстэбит тура түһэр бириэмэтигэр билигин сосискабытын уонна сыырбытын быһабыт. Ол кэнниттэн биһи сыырбытын быһабыт. Ол кэнниттэн биһи китайские палочки ылабыт уонна сыырбытын уонна сосискабытын угабыт. Ол кэнниттэн биһиги тиэстэбитин ылабыт, буккуйабыт. Куйбуппутун кэнниттэн панировочный сухарига буккуйабыт. Бу буккуйбуппутун кэнниттэн билигин буһарабыт. Онно буспутун кэнниттэн хостуубут, онно уурабыт. Минньигэстик аһаан. Дьэ курдук, минньигэстик аһааҥ диэн тураммыт эһиэхэ анаан амтан рубриканы көрдөрдүбүт. Салгыы үгүс сылларга элбэх оҕо аймаҕы иитэн-такайан таһаарбыт, чочуйан таһаарбыт үөрүү оҕо дьоҕурун сайыннарар киин быйыл сүүрбэ сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээбит. Үбүлүөйдээх сылга сөп түбэһиннэрэн киин саҥа дьиэтэ иккис тыынын ылан өрөмүөннэнэн үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылынна. Бу үөрүүлээх быһыыга-майгыга биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Көрүөххэйиҥ. Үөрүү оҕо дьоҕурун сайыннарар киин сүүрбэ сыл анараа өттүгэр тэриллэн, күн бүгүн 2000 кэриҥэ иитиллээччини хабан, оҕону бары өттүнэн дэгиттэр талааннаах буоларыгар, дьоҕурун таба туһанарыгар, киһи буолан үүнэн-сайдан тахсарыгар улахан төһүү күүс буолан кэллэ. Кэккэ сылларга Чурапчы нэһилиэгэр киин дьиэтэ-уота суох буолан, үлэһиттэр хас да сиринэн арахсан үлэлээбиттэрэ. Онтон бүгүн самаан сайын үүнэн-чэлгийэн турдаҕына, үлэһиттэр, төрөппүттэр, Оҕолор да күүппүт-көһүппүт түгэннэрэ дьэ тосхойон, нэһилиэк киин уулуссатыгар айар-тутар мастерской дьиэтин арыйар үөрүүлээх күннэрэ үүннэ. Дьоҕурдаах оҕолор үүнэн таҕыстылар. Рада саха дьоҕурун дьиэтигэр саҥа дьиэҕэ ура! Уруй! Уруй! Оҕо үүнэр-сайдар дьоҕурун сайыннарыыга барыта бион икки педагог Улуус 17 нэһилиэгин хабан алта хайысханан ситимнээхтик үлэлиир. 12 сылын Төлөйдөөҕү филиалга үҥкүү кэрэ алыбыгар оҕолору үрдүкү категориялаах эбии үөрэхтээһин педагога Мария Сивцева уһуйар. Күннэтэ оҕолорун кытта үчүгэй баайдык алтыһаҥҥын, уонна эйиэхэ баҕалаах оҕолор кэлэллэр, сылдьыан баҕалаах оҕолор кэлэллэр, ол иһин астына-астына үлэлиигин, олох маннык талааҥҥы, талаан буолуо да, иэйиин киирэр, иэйиин киирэр уонна маннык оҕо баҕардаан бэйэтэ тугу эрэ туруордаан аайы эн өссө сайда оҕону кытта тэбис тэҥэ бэйэн сайдан иһэҕин. Оннуттан бу тэрилтэбин 20 сыллаах юбилейынан итиитик истинник аҕардалыыбын. Сүрбэ сыл устатыгар тэрилтэ оҕолору кэрэ эйгэҕэ уһуйан, араас таһымнаах конкурстарга, бэстибээллэргэ ситиилээхтик кытыннарар. Саҥа айар-тутар мастерской дьиэтигэр оҕо бары өттүнэн сайдарыгар бары условия барыта тэриллибит. Творческая мастерская диэн дьиэбитигэр маннаттан алта учебный кабинеты, биир актовай заланы оҥостон киирэн ылларабыт. Манна күн бүгүн оттон күн устата группанан арахсан сүүстэн тахса оҕо эбии дьарыгынан, эбии үөрэҕинэн дьарыктанар. Творческая мастерская эбийиэгин таһынан эбии Сатабыл аартыга диэн проект суруйа сылдьабыт. Бу проегынан оттон улууска көмүскэлэммит эбии объект көрүллэрин күүтэбит. Бу курдук саҥа дьиэҕэ талааннаах уһуйааччылар көмөлөрүнэн оҕо аймах дьоҕур арыллан, сатабыллары сайдан, элбэх талааннаах ыччат үүнэн-сайдан тахсыаҕа диэн эрэнэбит. Яна Седалищева, Анна Семенова, Саҥа күн, Чурапчы. Күннэтэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр туһалаах иһитиннэриилэри, сүбэни, аманы биэрэбит. Маныаха мин докумуоннарым киин исписэлииһэ билигин биһиэхэ кэллэ. Алимент ирдэбиллэрэ диэн тиэмэннэн билигин ирэ-хоро кэпсэтиэхпит. Ол курдук мин докумуоннарым киин юрист юриһэ Жанна Копырина биһиэхэ ыалдьыттыыр. Жанна үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Тута киириэххэ көстүүгэ. Алимент ирдэбиллэригэр туох нааданый диэн хаалыахха ча. Алимеҥҥа улааны судка судка биэрэр булахытына туох исковой заявление диэн хоруллар хэп. Ону буланы МФЦ нөҥө юристарынан босхо ну хуруттарыаххытын хэп. Онно буланы документтартан буланы оҕо свидетельствота наада, төрөөбүт свидетельство наада, ону паспор, ону төрөппүттэр паспор эрэ наада. Онтон бу алимент иэстэбилин туһунан мунньуллан, бу иэстэбилин ханна баран кинилэр билиэхтэрин, билсиэхтэрин сөбүй диэн. Судебный приставтарга если маннык туох улахан мунньуллубут долг баар буоллаҕына хэп. Ол ону буллаҕына кинилэр именно судебный приставтар бэйэлэрин аадырыһынан баран билсиэхтэрин хэп. Хэп. Оттон манна оҕолор эрэ буолбакка, хаастаах дьоҥҥо эмиэ бэриллэр дии уопсайынан бу алимент диэн өйдөбүл. Аха, саастаах дьоҥҥо бэйэлэрин кыаммат иин буоллахтарына хаччынан кинилэргэ эмиэ алимент төлөнөр оҕолортон. Оҕолортон төлөнөр. Сөп. Аны туран бу алименнэри ирдиир туһунан бирикээс ханна баар буолар? Аха, ол облана ити алимент диэн сокуоннай сааһын туола илик оҕолорго или эбэтэр сокуоннай сааһын туолбут туолбут дьоҥҥо, но бэйэлэрин хатан хаччынан кыаммат дьоннорго ананар буоллаадьы хаччы. Ону булааны Кинилэр баана бэйэ-бэйэлээх маннык үчүгэйдик хайаабатах булахтарына, ото маннык баарсыбатах булахтарына бэйэлэрин кытта һэ. Кинилэр булаана нотариуһунан баарсахтарын хэп. Добровольно диэн буолар нууччалыы эттэххэ хэп. Онтон оннук аха сөбүлэнэ. Онтон оннук баарсыбатахтарына уже судунан барар, суут нөҥүө барар. Ону суут нөҥүө барарга булаана исковой заявление диэн хуруйаллар судка. Ол онно ол копия документов биэрэллэр. Ол оҕо оҕо төрөөбүт свидетельствотын, паспорын, төрөппүттэр паспордарын, ону бэйэлэрин реквизиттарын, счеттарын биэрэллэр. Ону судка биэрэллэр. Судка почтаны ыытыахтарын хэп или маннык судка бэйэлэри биэриэхтэрин хэп эбэтэр интернетин эмиэ биэриэхтэрин хэп. Газ правосудие диэн сайт бар. Онон эмиэ биэрэллэр, ону суд көрүллэр, ону. Онно судебный приказ диэн тахсар. Ол судебный приказ исполнительнай лииһэ былааны судебный приставтарга барар. Судебный приставтарга дьыала арыллар. Ол, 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 ол именно төлөөбөт алимент хайаабат төлөөбөт киһиэхэ барыллар. Ол онно киниэхэ кини хамнаһыттан уже 85 статьятынан Российскай Федерация дьиэ кэргэн кодексынан ылыллар. Оннотон алимены тохтотор туһунан бирикээһи хайдах берилер? Судебный приказ буллаҕына ураты сук ураты заявление береллер возражение диэн. Ол ону возражение судка тиийдэҕинэ судебный приказ олох тохтуур. Уже төлөммөт буолар. Ол оннук төлөммөт буоллаҕына уже атын исковой береллер. Онно решение суда диэн тахсар хэп. Ол решение суда таастааны исполнительный лист таастааны уже тохтообот. Уже уже тохтооботтор. Онто судебный приказ тохтуур. Онтон бу судебный приставтарга алимены иддебиллеригер туох дьайарый суд приставтарга? Онтон ити икки ый алимент если алимент алимент түспэт буллаҕына хэп кинилэр буллаҕына начальниктарыгар судебный приставтар начальниктарыгар буллаҕына жалоба хуруйаллар хэп ол жалоба кэллэҕинэ административнай эбэтэр уголовнай эппиэтинэс буолар ол алимент төлөөбөт киһиэхэ ону буллаҕына самый маннык алиментын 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 куотунаар иин буллаҕына хоруйан төлөөбөт иин буллаҕына исправительнай үлэҕэ барыан хэп эбэтэр биир сылга ол көҥүлүн быһыахтарын хэп. Онтон өскөтүн бу оҕо хокуоннай хааһын туолбут буоллаҕына, уон сааһын туолбут буоллаҕына, иһинэн бу төрөппүт ылыан сөп дуо диэн. Онно булаана оҕо 18 сааһын сиппит буллаҕына, ону бэйэтин хатаан хаччынан кыаммат булаана, ити инвалидностаах буллаҕына, киниэхэ уже иһин бит төлүүр алимент. Онно саастаах төрөппүттэргэ эмиэ төлүүллэр. Тоҕо диэкэр кинилэр бэйэлэрин эмиэ хатан кыаммат буллахтарына, пенсиялар кыпкара буллаҕына или пенсиялара суох буллаҕына эмиэ төлүүллэр. Онно арахсыбыт арахсыбыт кэргэнэ үс үс саа оҕолоох буллаҕына, ол оҕото үс сааһын ситэ илик буллаҕына, ол кэргэнигэр эмиэ төлүүр. Бунутун кэргэҥҥэ бу бэйэҥ кэргэҥҥэр алименнары ирдиэххэ сөптө диэн. Браке диэн. Аха, в браке, аха, алимеҥҥа биэриэххэ сөп, даже маннык браке олорон эрэ арахсыбакка эрэ биэриэххэ сөп. Алимент кэргэҥҥэр. Өскөтүн ыйытыылаах буоллахтарына, мин докумуоннарым кииҥҥэ бараннар бу юристартан консультациялыахтарын сөп буоллаҕа дии көрөшлөр дии. Аха, көрөллөр. Биһиэхэ оннук юридическай консультация көмө бар. Алимент туһунан иин заявление хуруйа босхо хуруйах. Босхо хуруйаллар. Сөп. Жаннаҕа биһиги махтанабыт, биһиги ыйытыыларбытыгар кэлэн сиһилии ирэ-хоро быһааран биэрбиккэр, эйиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит өссө биһигини бииргэ буолаарыҥ, биһигин угуйук кэннэ хаҕылых халгыахпыт. Аха. Сөп, күндү көрөөччүлэрбит дьэ илдьиттэргитин, ыйытыыларгытын биһиэхэ ыыта олоруоххутун сөп. Бу курдук күннэтэ биһиэхэ туһалаах аха сүбэлэр, иһитиннэриилэр кэлэ тураллар. Күндү көрөөччүлэр бит этэн баран эҕэриэх иннинэ көрөн баран чыпчылыйыах иннинэ хайыы үйэҕэ биир час устана аһаҕыста өссө биһигини биир час устата бииргэ буолуҥ интэриэһинэй сюжеттар, интэриэһинэй ыалдьыттар баар буолуохтара диэн эрэннэрэбит. Бу чааска биһиэхэ Кыыс Аммаҕа ыытыллар олоҥхо ыһыаҕын чэрчитинэн тэрээһиннэри сырдата ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Итиэннэ бүгүн бу саха стилэ диэн эмиэ сахалыы таҥаһы, саҥхалыы бу маннык таҥас эгэлгэтин дьэ көрдөрө иһитиннэрэ суолтатын быһаара эмиэ кэлиэхтэрэ уонна сандал саас бырайыгынан биһиги оҕолорбутугар бэртээхэй күрэх ыыппыппыт бастыҥ клибинэн дьэ эфирбитин киэргэтиэхпит. Дьонон күндү көрөөччүлэр бүтүттээх чэйгитин куттуҥ, хандалаҕытыгар хэрэлии олороҥҥут саҥа күн биэриини көрүҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Бүгүн күҥҥү тэһиэхэ үтүөнөрө түстээтин, кэрэн эрэ кэрэһэлээтин, туппуккут эрэ тубустун, толкуйдаабыккыт эрэ туоллун диэн алгыс тылбытын анаатахпыт буолуохтун. Дьэн тураммыт билигин хасырдааҥы күн-дьыл тургун туһунан билсэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сырдалта чааска киин улуустарга 8-11 күнүһүн 18 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар сырдалтаҕа 6-9 күнүһүн 11-17 градус сылаас буолуоҕа. Оҕор улуустарга 8-10 күнүһүн 16-19 градуска тиийэ ылыаҕа. Бүлүү умнаһынан сырдалта чааска 11-15 күнүһүн 19 сүрбэ 3 Өрүнэ ылан тардыытынан 13-14 күнүһүн 17 градуска тиийэ ылыаҕа. Арҕаа улуустарга 10-12 күнүһүн 18 сүрбэ 2 градус буолуоҕа. Халыма Индигиир улуустарыгар 4-15 күнүһүн 15 7 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Дьааҥыга хасадалта чааска 14 күнүһүн хүрбэ 3 хүрбэ градус буолуоҕа. Хотугулар улуустарга 6-9 күнүһүн 11-16 градус буолуоҕа. Туймаадаҕа дьоллоох дьуксу көрөппүтүгэр сырдалта чааска 9 градус сылаас салгын баттаһана 756 мм күн устата куораппытыгар хоҕуруулуу илинтэн хөкүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуо күнүһүн 18 3 градус сылаас буолуо диэн күн дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Самаан сайыммытыгар айылҕабыт барахсан чэчирии тупсан, чэлгийэн, сириэдийэн туран, тупсар тупсан турар кэмигэр билигин кэҕэ кулгааҕа уонна лук үүнэр, күөх лук үүнэр кэмэ буолар. Онон айылҕаҕа тахсар түгэҥҥэ хас биирдии киһи тулабытын ыраастаан, чэбдиктик барытын тутта-хапта сылдьыахха, харыстыахха, айылҕабытын таптыахха бүгүн экология күнэ диэтибит, онон бука бары бу идэҕэ үлэлиир тустаах дьоҥҥо итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Дьонон күндү көрөөччүлэр бит кэнэбиттэн хомуна айылҕабытын харыстыктыы сыдьыаххайын диэн тураммыт хасыардааҥҥа сонуннарбытын көрүөххэйин. Үтүө хасырданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Саха сирин урутаан сайдар территорияларыгар тоҕус аҥаар тыһыынча кэриҥэ саҥа үлэ миэстэтэ таҕыста. Бүгүҥҥү күн туругунан 72 резидент Якутия уонна Южная Якутия урутаан сайдыы сирдэригэр үлэлииллэр. Резиденнэр 203 миллиардтан тахса инвестицияны киллэрбиттэр, мантан 111 миллиард солкуобай бырайыактары олоххо киллэриигэ барбыт. Санаттахха Южная Якутия урутаан сайдар территориялар резиденнэринэн Денисовскай уонна Инаглинскай хайа байытар комбинаттара буолаллар. Онтон Якутия торга Жатайдааҕы судоверфь, Саюри уонна үлэ квартала киирсэллэр. Россия Правительствота Судаарыстыбаннай Думаҕа байыаннай пенсионердар пенсияларын 5,1 бырыһыан индексациялыыр туһунан сокуон бырайыагын киллэрдэ. Ол курдук алтынньы маҥнайгы күнүттэн байыаннай пенсияны аахтахтарына үбүнэн хааччыллыыттан урукку курдук 89,32 бырыһыан буолбакка 89,83 бырыһыан ааҕыллыаҕа. Дьокуускайга Звезднай түөлбэҕэ элбэх квартиралаах дьиэлэри, социальнай эбийиэктэри туталлар. Ону тэҥэ дьон сылдьарыгар табыгастаах гына суолу-ииһи уонна тэлгэһэлэри тупсаран оҥороллор. Саҥа квартира улаххана бэрт буолан түһүмэхтэринэн үллэрбиттэрэ, бу сайын биэс дьиэни ситэриэхтэрэ. Ордубут икки дьиэ күлүүһүн ахсынньыга туттарыахтара. Звезднай түөлбэҕэ маны таһынан 990 миэстэлээх оскуоланы уонна оҕо саадын тутан үлэ тэтимнээхтик барар. Үөрэҕирии салаатын тутуулара 2025 сылга бүтүөхтээхтэр. Өссө саҥа түөлбэҕэ поликлиниканы оҥоруохтара. 600 сменаҕа дьону көрөр поликлиника тутуллуохтаах. Эти поликлиника плана проектная документацията экспертизаны бара сылдьар. Экспертизаттан таҕыстаҕына, бу сотору таҕыстаҕына сыаната биллибитин кэнниттэн биһиги источниктарын быһаарсыахтаахпыт. Онно эмиэ ити инфраструктурная облигация хороҕо барыахтаах, онно хороҕо ти республиканскай бюджеттан финансирование барыахтаах. Сыл саҕаланыаҕыттан үйэ оҕолоро хапытаалы түөрт тыһыынчаттан тахса дьиэ кэргэн ылла. Санаттахха тустаах өйөбүл Ил Дархан дьаһалынан республика сүүс сылыгар олохтоммута. Итиэннэ 2027 сылга диэри уһаан биэрбитэ. Маны тэҥэ дьиэ кэргэн регионнааҕы ийэ хапытаала үһүс оҕо кэннэ икки бүкүрдээн 300 тыһыынча холкуобайга тэҥнэспитэ. Сегодня очень важно, что Острог Хүрбөтөөт диэн үлэ бырайыагын иитинэн сүүстэн тахса устудьуон куорат уокуруктарын тупсарыыга үлэлэһиэҕэ. Хас биирдии этэрээккэ уон сэттэлии устудьуон, ону кытта куорат оскуолаларыттан үрдүкү кылаас үөрэнээччилэрэ бааллар. Тутар этэрээттэр үлэни кытта сынньалаҥы дьүөрэлиэхтэрэ, күннэтэ араас тэрээһиҥҥэ кыттыахтара. Оонньуу, күрэхтэһии буолан, бэйэ-бэйэни кытта билсиэхтэрэ, бириэмэни сэргэхтик атаарыахтара. Оҕолор кырааскалыыртан саҕалаан, куорат тупсаҕай буоларыгар туһуланар бары үлэни толоруохтара. Быйыл устудьуоннар этэрээттэрэ тэриллибитэ 65, аныгы историята олохтоммута сүүрбэ сыла туолар. Студ отрядка табаарыһым ыҥырбыта, бу командирбыт билэр табаарыһым. Бу студ отрядка былырыын үлэлии сылдьыбытым Сахалиҥҥа, рыба обработчигынан. Быйыл иккис сезонум буолар студ отрядтарга. Билигин тротуар демонтажтыы сылдьабыт. Балтараа ай үлэлиэхтээхпит биир сезоммут. Том бу үлэбитигэр хамнаспыт балтараа айга 60 тыһыынча диэн. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Саха сирин информационнай сулууспа үлэһиттэригэр махтанабыт, онтон биһиэхэ WhatsApp илдьиттэрбит кэлэһиталлар, ол курдук самаан сайын сатыылаабытынан диэбиттэр, Өсөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин художник-декораторын Галина Владимировнаны өрөгөйдөөх төрөөбүт күҥҥүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт бары кэрэни үтүөнү, куруук үөрэ-көтө сырыттын, ситиһиилээх буоллун диэн алгыс тылларын анаабыттар эҕэрдэни кытта генеральнай директор Антонина Николаевна бииргэ үлэлиир коллектива махтал тапталлаах телевидение үлэһиттэригэр эйиэхэ эмиэ махтал буолуохтун. Бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр биһиги оҕолорбут күнүн бэлиэтээбиппит. Манна биһиэхэ Муома улууһун Соболооҕуттан бэртээхэй дьахаарскалардаах илдьит кэлэ сытар. Муома Соболооҕор бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр ойор күннээх оҕо саас үҥкүү күрэҕэ үрдүк таһымнаахтык буолан ааста. Кыайыылаахтарынан тохсус кылаас выпускниктара Чаҕыл Федоров, Вика Уваровская буолууларынан сыаналаах бириистэри бэлэх туттулар диэн талааннаах оҕолорбут хаартыскалардаах бу үтүө сонуннарын биһиэхэ үллэһиннилэр Муома улууһун Соболоох нэһилиэгэ. Оҕолорбут этэҥҥэ чөл туруктаах, үөрэ-көтө уонна сайыҥҥы күннэрин умнуллубаттык атааралларыгар баҕарабыт билигин сарсыардааҥы гороскоп. Хой, хомойор төрүөт көрдүү сатаабытыҥ да иһин булуоҥ суоҕа. Эн көнньүөрбүт санааҕын атыттарга тиэрдэр ураты күүстээххин. Ол иһин бүгүн эн аттыгар үөрүү-көтүү, дьоллоох түгэн үксүөҕэ. Оҕус, Бүгүн хас хамсаныыгар сахалыы мындыр толкуйгун холбоотоххуна элбэҕи ситиһиэҥ. Ол эрээри атын дьонтон бэйэҥ курдук түргэн туттунууну, хамсаныыны күүтүмэ. Киһи-киһи тус-туһунан буоларын өйдөө. Игирэлэр, бүгүн эйиэхэ ситиһиилээх күн үүммүт. Ханнык баҕарар түгэни бэйэҥ тускар барыстаах өттүнэн эргитэн ылыаххын сөп. Араак, төһө да сөбүлээбэтэргин атын дьон санаатын эмиэ истэриҥ ордук. Оннук үлэлээтэххинэ ордук таһаарыылаах түмүктэри көрүөҥ. Хахай, эн дьиэҥ, эн харысхалыҥ. Биллэн турар, дьиэҕэр эн хаһаайын буолаҕын. Тугу эмэ олорто тутуоххун баҕарар буолларгын, хамсаммахтаан хааларыҥ ирдэнэр. Кыыс, санааҥ уоскуйарын туһугар туох эрэ саҥаны, сонуну, уларыйыыны киллэриэххин наада. Ол эрээри бэйэҥ баҕараргын олоххо киллэрэргин сүүс төгүл толкуйдаан баран оҥор. Ыйааһын. Тирээн турар уустуктары туоруур туһугар тиритэ түһүөххүн наада. Бүгүн эйигин кытта алтыспыт эрэ киһи барыта оннук туруктаах сылдьыаҕа. Ыарахаттары туораан барытын быһаарыаҥ, кэлин бу күнү астына ахтыаҥ. Скорпион. Барытын кэтээн, хонтуруоллаан оҥороргун астынаҕын. Ол эрээри бүгүн ол дьоҕуруҥ тоҕо эрэ суох. Наһаа санаарҕаама, барытын чэпчэкитик ылына сатаа. Охчут, бэйэҥ быһыыгын-майгыгын, оҥорбут алҕастаргын көмүскээн кимниин да быһаарса сатаама. Ким да эйиэхэ хомойбот, кыыһырбат. Чубуку, бүгүн холку буоларыҥ ирдэнэр. Хайдах да түгэҥҥэ өрө тыын уонна иннин хоту баран ис. Күрүлгэн, баҕалаах баҕанаҕа ыттар диэни өйдөө уонна былааҥҥын олоххо киллэрэр туһугар дьулус. Сыалгын ситистэххинэ киһи-киһи аайы кэпсиириҥ наадата суох, кэлин барыта биллиэҕэ. Балыктар, бүгүн көрсүбүт эрэ дьоҥҥор барыларыгар эйэҕэс мичээргин бэлэхтээ, элэккэй майгыҥ үгүс киһиэхэ үтүө холобур буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит, тэттик сонуннарбытын саҕалыыбыт. Ол курдук анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр маастар-кылаас ыыттылар. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр Судаарыстыбаннай фонда филиалын социальнай координатора Полина Дедюкина «Наша семья, наша победа» бырайыак чэрчитинэн анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр маастар-кылааһы тэрийдэ. Ол курдук Алгыс от тэрилтэттэн Виктория Петрова уонна Федора Сивцева маастар-кылааһы ыыттылар. Кыттыылаахтар саҥа билиини итиэннэ бэйэ-бэйэни кытта билсэн күүс-уох иҥэриннилэр. Бу курдук килиэби хайдах оҥоруохха туһунан сөптөөх маастар-кылааһы ыллылар уонна дьэ маннык туһалаах маастар-кылааһы ыытаннар мантан салҕыы маҕаһыын килиэбиттэн аккаастанарбыт буолуо диэн үөрүүлэрин үллэстэллэр. Салгы спорт соруннарар килиэбит ол курдук Белоруссия чиһин көмүскүр саха биир бастыҥ бөҕөстөрө Ньургун Скрябин уонна Андрей Бекренев БРИКС дойдуларын оонньууларын күн оонньууларыгар күөн көрсөөрү күрэс былдьаһаары ох курдук оҥосто туттахаптаһар дьаллар ол курдук ханата эдэр буоллахха Ньургун Скрябин 70 киилэҕэ Андрей Бекренев 65 киилэҕэ киссиэхтэрэ БРИКС дойдуларын оонньуулара Татарстан килбиэр кинигэр Казань куоракка бэс ыйын уһаттыс күннэриттэн 19 күннэригэр күннү күннэригэр диэри тыллыаҕа Уопс күрэххэ уопсай тоҕун атты дойду кыттыаҕа, онон сытыы киирсиилэр, халбаркай хамсаныылар күүтэллэр диэн эрэннэрэллэр уолаттарбытыгар чуумпутук хаҥараммыт, быһа хаҥарбаккабыт эрэ итиһини кыайыны хотууну баҕарыаххайыҥ. Бу нэдиэлэҕэ бэс ыйын алтыс күнүн күнүттэн саҕалаан бэс ыйын ахсыс күнүгэр диэри Кэбээйи улууһугар Табыс ыччат фестиваля ыытыллаары турар. Ыччат ыһыаҕа республикаҕа аан бастаан 1991 сылтан ыытыллар, онтон күн бүгүн ыччат фестиваля Табыс диэн ыытыллар. Бириистэри этэри буоллахха, улуустар иккердыларынааҕы күрэхтэһии сүрүн бирииһинэн УАЗ массыына буолуоҕа, уопсастыбаннай түмсүүлэр иккердыларыгар сүрүн бириис 1 мөлүйүөн солкуобай буолуоҕа. Спорт көрүҥнэригэр күрэхтэһии национальнай көрүҥнэргэ ыытыллыаҕа. Онон дьэ ыччат лидера, мисс уонна мистер диэн араас күрэхтэһиилэр ыытыллыахтара. Күндү көрөөччүлэри бит саҥа күн биэринди көрөҕүт, онтон эһиги тыа иһигэр туох ханнык хабааннаах сонуннар, уонна истиҥ эҕэрдэлэргитин илдьиттэргитин эһиги биһиги WhatsApp нөмер ыытыаххытын сөп. Ол курдук 8 934 219 22 62 нөмергэ суруйан ыыталларын диэхпитин баарабыт. Онтон салгыы этэр буоллахха, Саха Республикатын үөрэххэ уонна наукаҕа министиэристибэтинэн сыллата оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын тэрээһинигэр туһуламмыт үлэ былааннаахтык ыытыллар. Маныаха республикабытыгар анал судаарыстыбаннай программа үлэлиирин таһынан федеральнай киинтэн эбии үбүлээһин көрүллэр. Быйыл сайын республикабытыгар төһө лааҕыр үлэлиирий уонна хаһааҥҥаттан хааланалларын кэлэр сюжекка көрүөххэйиҥ. Быйыл сайын республика үрдүнэн 555 лааҕыр арыллаары турар. Лааҕырдар бары баһаары утарар санитарнай өттүнэн онтон да атын хабааннаах ирдэбиллэргэ эппиэттэһэр докумуоннары толорон туттаран арылларга 100% бэлэмнэр. Сайыҥҥы лааҕырдар аҕуһан бырыһыаннара күнүскү буолаллар. Кэнники 2-3 хааччахтаах сылларга уопсай оҕо ахсааныттан 4,5 бырыһыана хабыллар эбит буоллаҕына, быйыл 5,5 бырыһыанын хабар былаан баар. Былырыыҥҥы курдук икки сүрүн программанан үлэлиэхпит. Былырыын үлэлээбит бастакылар хамсааһыннара диэн сүүрээн уонна буоллаҕына военно-патриотическай хайысхалаах буойун диэн программанан үлэлиэхтээхтэр быйыл лааҕырдар. 555 лааҕырга сайыҥҥы сынньалаҥынан 54 чоҕо хабыллыаҕа, ол иһигэр үлэлиэхтэрэ 433 күнүскү лааҕыр, 47 куорат таһынааҕы стационарнай лааҕыр, 45 үлэ уонна сынньалаҥ лааҕыра итиэннэ 30 балааканнан лааҕыр. Оскуолаларга бии үөрэхтээһин кииннэригэр тэриллэн үлэлиир күнүскү лааҕырдар бэс ыйын бэһис күнүттэн саҕалаан үлэлиэхтэрэ, онтон хонуктаах лааҕырдар бэс ыйын 15 күнүттэн саҕалаан аһыллаллар. Сыл аайы биһиги үөрэх министиэрстибэтэ сөбүлэҥ түһэрсэр федеральный детский центрдары кытта Международный детский центр Артек, Всероссийский детский центр Орленок, Смена уонна Океан. Лааҕырдарга ситиһиилээх оҕолор бэйэлэрэ программаҕа киирэн, АИС путевка диэн программаҕа киирэн бэйэлэрэ регистрацияланан ситиһиилэрин уганнар, үс сыллааҕы ситиһиилэрин уганнар бэйэлэрэ хайаапка биэриэхтэрин сөп уонна конкурсу ааһаннар путевка тутуохтарын сөп. Республика таһыгар биһи 663 оҕону сынньана ыытаары сылдьабыт. Олортон 179 хотугу улуус оҕолоро Дети Арктики диэн федеральнай программанан сынньаныахтара Краснодарский крайга. Путевкалара, проездтара босхо буолуоҕа. Уонна үөрэхтээһин сайдыытын диэн программанан 184 оҕо сынньаныаҕа. Билигин Дьокуускайга түөрт муниципальнай лааҕыр Радуга, Каландарашвили, Родничок, Спутник бааллар уонна республикатааҕы таһымнаах Бэс Чагда, Кэскил, Энергетик үлэлииллэр. Киин куорат сай суруйарынан тоҕуһун икки тыһыынчалардаахха пионерскай лааҕырдар сирдэрэ чааһынайдарга түҥэтиллибит модулугар билигин нэһилиэнньэтэ биллэ турар куораппытыгар түөрт эрэ лааҕырдаахпыт. Куорат нэһилиэнньэтэ икки төгүл улааппыт кэмигэр лааҕырбыт ахсаана балтараа төгүл кыччаан турар. Онон тустаахтарга сайыҥҥы лааҕырга миэстэҕэ тиксии эмиэ үчүгэй уйааҥҥа оскуолаҕа тиксии курдук бэрт эрэйинэн ситиһиллэр туспа дьол буолан турар. Дьулус Иванов, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэр биит дьэ бэс ыйын 19 сүүрбэ өһүбэ биир күннэригэр Амма улууһугар Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллыахтаах. Ону биһиэхэ Олоҥхо ыһыаҕар аналлаах тустаах ыалдьыттарбыт эбиэтийэн тиксэн кэллилэр. Ол курдук Кыл саха төрүт торҕон салайааччыта Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Анна Томская уонна Тэтим Саха араадьыйатын эрэдээктэрэ Амма түмсүү чилиэнэ Российскай Федерация суруналыыстарын союһун чилиэнэ Татьяна Степанова кэлэн ыалдьыттыылар оллоро үтүө хасардан. Үтүө хасарданан. Үтүө хасарданан, дьэ, саҥа күн биэриигэ күннэтэ бу олоҥхо ыһыаҕар Амма олохтоохторо хайдахтаах курдук кыһаллан-мүһэллэн түмсэн туран бэлэмнэнэ сылдьан маннык биһиэхэ ыалдьыттар уларыйа сылдьан кэлин кэпсииргит олус үчүгэй биһи эрдэттэн уонна көрөөччүлэр тута билэр-көрөр буоллахтара дии. Маныаха бу олоҥхо быйылгы ыһыаҕа туспа бэйэтэ концепциялаах, этэр тыыннаах, алгыннаах буолар. Аны Татьяна таһааларга. Үтүө саданан күндү көрөөччүлэр, дьэ бу буолаар турар олоҥхобут ыһыаҕа уонна олоҥхобут ыһыаҕын кэнсиэпсийэтэ саҥарар саҥам сататын сабаҕалаан, этэр тылым эгэлгэтин эридьиэстээн диэн бу биһи биир дойдулаахпыт Тимофей Васильевич Захаров Чээби, эмис Чээби түмэп ити олоҥхотуттан ылыллыбыт этии буолар. Ол аата буоллаҕына бу бу кэнсиэпсийэ ааптардарыттан биир сүрүн ааптардара Клара Романовна Кириллина үчүгэй байтык быһааран этэр. Биһиги бу олоҥхо ыһыаҕыгар олоҥхо ис номоҕор, тылыгар, өһүгэр, кини этэр өйүгэр-санаатыгар киириэхтээхпит диэн. Дьэ ол курдук биһиги быйыл олоҥхо муудараһын ис хоһоонун үчүгэйдик бу олоҥхо ыһыаҕын иһигэр билиэхтээхпит уонна оттон бу уопсайынан олоҥхо ыһыаҕа Аммаҕа бу түмсүү, эйэлээх буолууну түстээһин диэн ис хоһоонноох буолар. Онон бу кэнсиэпсийэбит бэйэтэ маннык олуктартан турар сөп. Олоҥхо норуот түмүллэр күүһэ диэн ити бастакы. Тыл норуот кута сүрэ, айар кут арыллар эйгэтэ диэн, онно оҕо кэлэр кэм кэрэһитэ, киһи айылҕа оҕото, эйэлээх олох алгыһынан, эйэлээх олоҕу уруйдааһын диэн маннык оҥкуллартан турар. Онон булланыттан биһиги быйыл Амматтан төрүттээхтэр бу Амма түмсүү диэн бу куоракка олорор Аммалар түмсэммит эмиэ бу улахан хамсааһыҥҥа үрдээҕин түмүлүннүбүт. Оттон нэһилиэнньэ барыта Амма улууһа барыта кыра оҕотуттан кырдьаҕаһыгар тиэйи түмүллэн бу олоҥхо ыһыаҕын наһаа үчүгэйдик бу республика олохтоохторун барытын түмэн буттан эйэни түмсүүлээх буолууну хайыһын диэн. Этэргэ дылы үлэ түмэр диэн. Аха, аха, дьэ ол оннук биир көстүүнэн бу биһибит ылааппыт Анна Томская кыл кылыһах кырыымпа туһунан кэпсиэҕэ дьэ сүүс киһилээх. Наһаа үчүгэй олох дьон эргэ ыҥырыылаах ыалдьыттарга бэртээхэй бу дьүһүйүү дии бэртээхэй айымньыны туруораары дьарабиккит бу сүүс киһи кырыымпанан оонньуохтара диэн. Сүүс киһи Амматтан төрүттээхтэр. Барыта Аммаҕа олорор билигин хас нэһилиэктэн үс, биэс, алта, сэттэ, уон, 14 хас биирдии нэһилиэктэн 2 сыл быһа бу үлэ үлэ түмүгүн көрдөрүллүөҕэ. Бу үлэни Николай Архипович Архипов биһиги өйдүү саныы сылдьар баһылыкпыт кини бастаан эппитэ. Бу маннык бары түмсүөххэйин, оҥоруоххайын. Бу үлэни саҕалааһыҥҥа Евдокия Михайловна Сутакова оччолорго культура начальнигын управлениетын начальнига этэ салайааччыта эмиэ кинилэр саҕалааннар, түстээннэр. Бу үлэ саҕаламмыта биһиги бары билэр, киэн туттар киһибит Василий Алексеевич Неустроев Баян Бааска билигин аны олох кырыымпатын кылыһаҕын ыһыктыбакка тута сылдьар киһибит 2 сылы быһа, 2 кыһыны быһа нэһилиэктэринэн сылдьан дьону кытта үлэлээн, дьэ билигин олоҥхобут ыһыаҕын арыллыытыгар 100 киһилээх бу улахан төрүт дорҕоон бэйэтин этиитин этиэҕэ, бэйэтин иһитиннэриэҕэ. Ото ол олугунан эссе буолар диэн биһиги аммалар киэн туттар киһибит ырыа-ылдьаа буолар. Кинини билбэт киһи аҕыйаҕа буолар республикаҕа кырыымпат кырыымпа диэтэххэ үксүлэрэ сразу ырыа ылдьаанаанылар. Кырыымпатын туппутунан саха иһэрин бартын кэрийбит биһиги биир улахан талааннаах киһибит буолар. Биһиги киэн туттар композиторбыт Егор Ильич Неустроев Тулуйхан аҕата. Онон аммалар хааммытыгар баар буолан да хайдах да олус түргэнник ылыннылар уонна бары оонньууллар. Оонньообот киһи диэн суох. Бу сүүстэн тахха киһи кэлээри сылдьар билигин оонньуурга. Ону таһынан барыллыыга кыл саха бөлөх кыттыаҕа, олоҥхо театр кырыымпаһыттара кыттыахтара. Бу арыллыытыгар Дыырай Бэргэн олоҥхону биһиги Амма культуратын үлэһиттэрэ, ону таһынан самодеятельностар толорууларыгар доҕуһуллуохтаахпыт, ону обрядовый чааска оонньуохтаахпыт. Аны туран бу күрэхтэһиилэргэ киирэр буоллахха, көрүҥнэр өссө элбээбиттэр, саҥа көрүҥнэр киирбиттэр, олортон биирдэстэрэ кырыымпа. Кырыымпа аан бастаан үөһэ Бүлүүгэ киирбит икки сыллааҕыта. Сөп, онно аан бастаан ыытыллыбыта. Айсен Кысылбаеков оччолорго Үөһээ Бүлүү культурата үлэлии сылдьан кини туруорсан киллэрбитэ. Онтон бу иккистээн Аммаҕа киирэр. Аммаҕа киириэҕэ, оннуттан балаһыанньа быһыытынан биһир да билбит диэн сахалыы матыып, сахалыы ырыа толоруллуохтаах, оннуттан биһи доҕуһуолун сыаналыыбыт. Ырыаҕа да доҕуһуол буолуон сөп, эбэтэр бэйэтинэн айымньы курдук оонньуохха сөп. Онтон иккиһинэн аан бастакытын урук биһиги биир теманы биэрэххит талан кэлэҕит диир буолахпына билигин талан ылаллар. Бу олоҥхо да олоҥхо персонаһын көрдөрөөһүн уонна олоҥхо тугун көрдөрөөһүн буолар. Бу орто дойду да өрөгөй, охсуһуу, итинник бу таптал, иник темалары талан ыланнар сразу били оонньуохтаахтар тутатына импровизация. Бу эмиэ ураты буолар, оннуттан мин олус үөрэбин, киэн туттабын, отто бэйэм Аммабын, Уйбаан Бөтүнскэй кыыһа буолабын. Онно бу аан бастакытын Аммаҕа кырыымпа түһүлгэтэ баар буолуоҕа. Олоҥхо ыһыаҕар. Онтон Дьүллүүр сүбэ кимнээх буолуохтара? Дьүллүүр сүбэ биһи бастакы күрэххэ Айсен Кысылбаеков, бу Олоҥхо театрын музыкана, мин уонна Руслан Гаушев биһиги бу төрүт дорҕоону сөргүппүт, кыл струналаах кылыһаҕы сөргүппүт, маастарбыт, толорооччубут буолбута. Онтон быйылгы сылга Руслан Габышев оннугар Амматтан Альберт Неустроев олоруоҕа. Онтон сайаапканы биэрии өттүгэр хайдах буолуой? Тута холобура онно олоҥхо ыһыахтыы тиийбит киһи киирээт кыттыһан сөп дуо эбэтэр олох эрдэттэн ыытыахха наада? Вот эти улуустарынан эрдэ уже ыыталлар дьабат ханнык улуустан хас киһи кэлэрэр барыта эмир учуоттаныахтаах, биллэриллиэхтээх, онон положение таккыбытар аатта, оннуттан хайаапка киирэ турар. Аха, сөп уонна көрдөрүллүөхтээх испиктээх туһунан этэр буоллахха. Көрдөрүллүк отон хас да испиктээх көрдөрүллүөхтээх бу аһыллыытыгар үстүүн Нохсоороп олоҥхотунан арыллыахтаах уонна бу Чээбий Түмэппий олоҥхотунан эмиэ бу биир дойдулаахтара эмиэ көрдөрүөхтээхтэр. Ону сэргэттэн оҕо түһүлгэтэ диэн баар. Онно бу оҕолор эмиэ оҕолорго анаан бу Юра Борисов олоҥхотун эмиэ туруоруу баар. Оттон уопсайынан бу испиктээк бөҕөтө быһылы быһа буолла. Ол түмүгүнэн да үчүгэй үлэлэр тахсаннар көстүөхтээхтэр. Мин ситэриэм этэ аралдыыга Дыырай Бэргэн диэн Үстүүн Нохсоороп олоҥхотун бу культура үлэһиттэрин самодеятельность толоруо диэн эппитим. Дьэ итини бу Виктория Георгиевна Григорьева биһиги искусствоведпыт наукатын доктора буолбута диэбит. Кини бартын хасыһан үлэлээн, нуотаҕа түһэрэн, аан бастакытын инник үлэ ыытылынна. Ол түмүгүнэн онно бу Анисия Даниловна Сафронова үйэтин тухары, сааһын тухары олоҥхоҕо бэйэтин тугун күүһүн, кыаҕын биэрбит киһи оллоон диэн аатырбыт бөлөхтөөх бөтүҥнэр да бу Кини үлэтин түмүгэ көстүөхтээх. Бу оҕолор уже кыра сылдьан ыллаабыт оҕолор билигин улаатаннар атын да эйгэҕэ үлэлии сылдьар эрээрилэр бу олоҥхону кинилэр бэйэлэрин салайааччыларын, бэйэлэрин уһуйааччыларын сырдык кэриэһигэр даҕаны бу олоҥхо ыһыаҕын арыллыытыгар хайаан даҕаны Дыырай Бэргэн үстүүнү охсоро ылланыахтаах. Сөп, дьэ наһаа үчүгэй ыалдьыттарбытыгар аһаа биһиги махтанабыт. Аһаа. Уонна өссө төгүл дьону сэргэни ыҥыран, то аммалар хайдахтаах курдук түмсүүлээхтик үлэлии сылдьалларын биһи билэбит. Олбохтон хаҕалаан, саламаны бу бэлэмнииртэн, субуотунньук үлэтэ күн бүгүн күүстээхтик бара турар. Дьэ, онутун билигин отон аммалар дьэ кырдьык үлэлии ыалдьыттары көрсөөрү ох курдук оҥосто сылдьаллар. Ну, кота онлайн күрэхпитин эппэтибит. Биһиги биир дойдулаахтар онлайн күрэх ыытабыт. Олус интириэһинэн күрэх онтуйбут сэтинньигэ диэри буолуоҕа. Уһуннук барар. Олоҥхо ыһыаҕын уһатабыт диэн, уонна уопсайынан тон бу олоҥхо эйгэтигэр чугас оҕолору, эмиэ хаҥа олоҥхоһуттору көрдөөммүт. Аныгы тэтимҥэ көрдөөһүн буолар. Аха. Оҕолорго уонна ыччат дьоҥҥо анаммыт биһиги бу кэтэхтэн күрэх биллэрдибит. Онно буллаҕына бу олоҥхо туһугар олоҥхоттон ситимнэммит эбэтэр олоҥхо жанрыгар чугас айымньыны айыахтаахтар хоһоону, остуоруйаны буолуон сөп. Кыайбыт киһи кен алта издательствоҕа бэчээттэнэр. Эмиэ биир дойдулаахпыт бэйэтин издательствота бэчээттиир. Уонна бу биир көрүҥ буоллаҕына аныгы кэм музыкатыгар сөп түбэһиннэрэн олоҥхобут тиэһин. Дьэ ыалдьыттарбытыгар махтанабыт. Өссө даҕаны күн хассын эмиэ биһиэхэ ыалдьыттар кэлэ туруохтара. Онон дьэ махтанабыт. Үтүө сарсыарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Хаҥалас улууһугар Умнас тимир көлө суолугар муҥутуур скорость көҥүлүн кыччаттылар. Ол курдук 59 километртэн 62 километргэ диэри Уулаах Аан сэлиэнньэтин аттынан тимир көлө муҥутуур түргэнин 74 километргэ диэри намтаттылар. Тустаах учаастакка быраабыланы кэһээччилэри бэлиэтиир видеоҕа уонна хаартыскаҕа түһэрэр комплекс үлэлиир. Дьон хаарбах туруктаах дьиэлэртэн билигин да квартиралары элбэхтик атыылаһаллар. Бу туһунан Саха сирин тутууга министрэ Виктор Романов иһитиннэрдэ. Кини маннык түгэҥҥэ сокуон быһыытынан төлөбүр бэрээдэгин кэпсээтэ, ол курдук хаарбах дьиэттэн квартира атыылаһааччылар харчыннан эрэ толуйууну ылыахтарын сөбүн эттэ. Маныаха бу төлөбүр дьиэ сыанатын толуйбатын эттэ. Маны тэҥэ хаарбах дьиэттэн көһүү программатыгар хапсан саҥа дьиэни ылыы эмиэ көрүллүбэт. Бу сыл саҕаланыаҕыттан киин куоракка көҥүллэммэт сирдэргэ турар 60-тан тахса гарааһы хомуйдулар. Сэтинньигэ диэри былаан быһыытынан жилкомсервис тэрилтэ 298 докумуона суох гарааһы тиэйиэҕэ. Тиэллибит эбийиэктэри бас билээччилэр тэрилтэ сириттэн ылыахтара, харайыы иһин туспа төлөбүр ирдэнэр. Ити булааны биһи балаһыанньа чэрчитинэн үлэлиибит. 2011 сылаахта балаһыанньалаахпыт сокуону оһохторор объекттары таһаарар туһунан. Онно туһунан этэр булахына бу гарааһы улааны бастаан хаһаайына туох ылар требование ылар гарааһы булааны кини таһаардын диэн ол требование була гарааһыга сыһараллар. Ол требование биниле турар. Ол кэнниттэн булаҕына ким да хаһаайына территориальный органга биллибэтэҕинэ салгыы булаҕына уведомление сыһарылар. Ол уведомление булаҕына 1-2 күннэн биһи МУП жилкомсервис кэлэн бу краннаах уонна туохтаах площадкалаах ол гарааһын тиэмир штраф сайынка турарыбыт. Майаҕа Баһылай Манчаары аатынан стадиоҥҥа Саха сирин спортсмен оҕолоро спартакиадаҕа Мэҥэ Хаҥалас чиэһин көмүскүү барар үөрэнээччилэргэ спортивнай формаларын туттардылар. Спортивные якутяне үөрэнээччилэр икки спартакиадалара бэс ыйын 6 онус чыһылаларыгар Дьокуускайга уонна Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕэр ыытыллар. Онно 34 улуустан 1,5 тыһыынча кэриҥэ спортсмен кыттан спорт тоҕус көрүҥэр илин-кэлин түсүһүө. Мэҥэ Хаҥаластан 83 оҕо кыттыаҕа. Улуус инники эрэллэригэр мустубут дьон ис кыаҕы толору арыйан, үрдүк ситиһиилээхтик кытталларыгар, улуустарын аатын дорҕоонноохтук ааттаталларыгар алгыс тылы анаатылар. Оҕолорбун настройкалаатыбыт, тренердербин настройкалаатыбыт диэххэ. Организационный вопростар барыта бүттэ. Бүттүлэр. Бу кэлэр нэдиэлэттэн отон күрэххэ киирэргэ отон Мэҥэ Хаҥалас улууһа толору бэлэм диэн сыаналыыбыт. Быйылгы финалга биһи 83 оҕо кыттар биһи улуустан 16 тренер кыттыаҕа уонна тэрийээччилэр эмиэ киирэн отон тоҕус көрүҥҥэ толору кыттыыны ылабыт. Оттон оҕолор уонна тренердэр настройдара үчүгэй диэххэ кыайарга бэлэм сылдьаллар. Саха сиригэр күөх луугу хомуйуу саҕаланна. Санаттахха Дьокуускай тула күөх хонууга Тулагы уонна Хатас нэһилиэктэригэр үргүллэр. Саха сиригэр барыта тоҕус көрүҥ үүнэр, кини минньигэс эрэ буолбакка, олус туһалаах, ол курдук луук састаабыгар С, Е, К битэмииннэр бааллар. Бу битэмииннэр иммунитеты күүһүрдэллэр, тирии көрүҥүн тупсараллар итиэннэ баттах хойдоругар уонна түргэнник уһууругар көмөлөһөллөр. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин петуния сибэккини олордорго саамай табыгастаах кэм буолар. Маныаха Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн ботаническай сад специалистара бэйэлэрин сүбэлэрин-амаларын тиэрдэллэр, онон дьэ көрүөххэ, туспутугар туһаныахха. Быйыл рассадабыт элбэх былырыҥҥытааҕар, тоҕо диэтэххинэ Дети Азии булаары турар. Улахан аҥаара рассада барыта кампуска барар, СВФУ кампуһугар. Быйыл, холобур, быйыл петуния элбэх, үрбэтэнчэ петуния олоттубут. Аҥара, аҥара атын үүнээйилэр, атын хэбэккилэр, оҕуруот аһа диэбит курдук. Петуния араас көрүҥэ баар. Быйыл крупноцветковай, ампельнай, мультифлора, мультифлора диэн оттубут. Былыр, например, оннук суох этэ. Көрөөччүлэрбитигэр сүбэ биэриэхпин баҕарабын. Петунияны хайдах үүнэргэ, хайдах олордорго, көрөргө диэн. Холобур, бу ампельнай петунияһы элбэх лабааланарга, элбэх эбэккилэнэргэ уже генетикар уулла сылдьар. Ол гынан баран биһи Үннэрэрбитигэр, например, холобур хайыахпытын сөп. Лабаатын кырыйаммыт еще өссө өссө элбэтиэхпитин сөп, өссө күскэ түргэнник үүннүн диэн. Холобур бу петуния улаата түспүтүн кэнниттэн да, бу хаста лабаалардаах. Ону холобур үрдүтүн бу эбэккилир хирин кырыйан ылыахпытын сөп үөһөттүн. Холобур бу кырыйдыбыт те бу. То есть хаалларабыт аннытынан хэбэккиэ хаста маннык хэбиддэх хаалыахтаах. Тоҕо диэтэххинэ бу хэбиддэх ортотуттан мантан хаҥа туох тахсар лабаа. Бу маны бырахпаккара, например, холобур маны бырахпаккара укореняйдыкка хөп. Уга угаан, буорга угаан укореняйданар үчүгэй черенкованный туох петуния диэн буолар. Пикировка кэнниттэн петуния наһаа стресстыыр, ол иһин үчүгүйдүк көрбөтөххүнэ хатаан үүнүөн хуоҕун хөп. Ол иһин ол кэмигэр черенкование оҥорорго сөптөөх. Петунияны билигин июнь салантыр олдоллор, тоҕо диэтэххинэ заморозки, май бүтүүтэ заморозки буолар. Дигинэн петуния тымныыны тулуйар. Ол гынан баран кырайдаҕына пока хайыр тымныытын тулуйбат. Ол иһин июнь саҕалантыр олдохутуна да. Билигин саамай петуниялар бириэмэ биһиэхэ кэлэн бутсаакка ылыаххытын сөп. Манна ылар дьоннорго кэпсиибит, консультациялыыбыт, хайдах олордорго, хайдах көрөргө. Көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриини көрөҕүт ол курдук олох олорорго, туланы, тула эйгэни ылынарга, өй-санаа күүһүн иҥэринэргэ, ырыа быстыспат ситимин тута сылдьыы, көмөлөһөрүн үбүгэ саҕаттан саха омуга этигэр-хааныгар, өйүгэр санаатыгар иҥэриммит норуот буолабыт. Кэм-кэрдии уларыйар, ону тэҥэ ырыа саҥаттан саҥа кырыланан иһэр Драмбас диэн түмсүүнү устудьуоннар бэйэлэрин көҕүлээһиннэрин арыйбыттара бэлиэр икки сыл буолла. Сахалыы рок ырыалары ыллыыр устудьуоннар туһунан салгыы кэлэр материалы көрүөххэйиҥ. Драмынбаас түмсүү ХИФУ устудьуоннарын идэлээх сойууһун иһинэн үлэлиир. Икки сыл ынараа өттүгэр ахсааннара тарбахха баттанар эрэ эбит буоллаҕына, билигин ырыа эйгэлээх эдэр ыччат бары манна киирэргэ дьулуһар. Түмсүү иһинэн уопсайа аҕыс бөлөх баар, бары ураты хайысхалаахтар. Олортон биирдэстэрэ дьикти ааттаах Хаатыҥка бөлөх. Аата да этэринии, бу ыччат сахалыы ырыалары суруйан, ыллаан төрүт тыллара чэчирии сайда турарыгар кылааттаах буоллахтара. Хаатыҥка диэн тоҕо диэтэххэ, Хаатыҥка уопсайынан норуокка боростуой наадалаах ээкэй, боростуой духаҕа этиини биэрэр диир курдук. Оннук же биһиги боростуой норуот дьонноро боростуойдук ыллыыбыт дьон сүрэҕэр этиини биэрэбит диир курдук ырыаннан. Устудьуоннар дьарыктаналларыгар сэргэлээх уоттара хос анаан, актыбыыстар манна үөрэ-көтө кэлэн эрчиллэр буоланнар култуура киинигэр махталлара муҥура суох. Манна араас үөрэхтэн устудьуоннар кэлэллэр. Кинилэри рок түмэр. Мин хахалга оскуоланы бүтэрбитим. Ол онно хаха тылын продвигайдыыллар, хаха культуратын эмиэ оҕолорго хайдатыылар, онно туох баар этэ. Фольклор диэн кружок Евразия обязательный. Ол онно барыларбытын хомустуу үөрэппиттэрэ. Кыра эрдэҕиттэн хомуска оонньуур дьоҕурун Сайаана бырахпакка билигин тапталлаах бөлөҕүгэр рок хайысхалаах хаатыҥка ырыаларын хомус алыптаах матыыбынан киэргэтэр. Тыллары ситимнээн туспа айымньы төрөтөн устудьуоннары бэйэлэрэ суруйбут түөрт ырыалаахтар. Ырыа ылланаары суруллар диэн дэлэҕэ эппэтэхтэрэ. Хаатыҥка бөлөх университет араас тэрээһиннэрин мэлдьи бэйэлэрин ырыаларынан киэргэтэр. Уопсайынан, Драмбааска университеттан эрэ буолбакка араас үөрэхтэртэн бары бааллар. Суфур буолбакка атын үөрэхтээччи булах эмиэ киириэххин сөп. Главное, санаа бар буолун наада, баҕа. Оччоҕуна онно үөрэнэр. Үөрэниэххин баҕара булаххынан Драмбааска киирэҕин, кастинг ааһаҕын, онно биһини кытта тыл булаххына сатаан уже киириэххэ сөп диэн. Бу курдук Драмынбаас түмсүү биир хаатыҥка диэн ааттаах бөлөҕүн үлэтин-хамнаһын, олоҕун-дьаһаҕын кытта билистибит. Айар куттаах, ырыа дьоҕурдаах оҕолор өссө да саҥаттан саҥа ырыалары сүрэхтииллэрэ турдаҕа. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, оҕолорбут кыра эрдэхтэриттэн сахалыы эйгэҕэ улааталларыгар, сахалыы сайа саҥаралларыгар кинилэргэ көмө-тирэх буолар Тооку диэн оҕо ханаала арыллыбыта олус үөрүүлээх буолар. Онон элбэх төрөппүт, дьон-сэргэ Тооку ханаалын уруйдуу, айхаллыы, астына дуоһуйа дьэ көрүстүлэр. Онон мантан ылата эһиги Тооку ханаалын Ростелекомнарга сүрбэ төрдүс ханаалга булан ылаҥҥыт күннэтэ көрүөххүтүн сөп. Орион Экспресс спутниковай ханааллаах буоллаххытына биэһин үс каналга баар буолуоҕа, лайвстрим смотрешкаҕа 316 каналга баар буолуоҕа, МТС-тарга 551 каналга уонна 114 Саха сиринээҕи IPTV 156 каналыгар Тооку каналын булан көрүөххүтүн сөп. Билайн кабельнай телевидениетыгар сүрбэ ахсыс каналга көстүөҕэ. Онтон манна биһиэхэ көрөөччүлэрбит ыйыта олороллор. ТТК-ҕа көстүбэт ханна баарый дииллэр. Онуттан ТТК-ҕа сотору кэминэн Тооку ханаала эмиэ айан даҕаны баар буолуоҕунан кыратык кэтэһэ күүтэ түһүҥ. Тооку ханаалга сахалыы тылбаастаммыт Арассыыйа биллэр ойулуктара Три кота, фиксики, мимимишки ойулуктары көрүөххүтүн сөп. Итиэннэ билиини үксэтэр, үөрэтэр таһаарыылар сахалыы элбэх сиэриэлээх эһиги сөбүлүүр ойулуктаргыт сүрбэтүөт чаас устата оҕолору көрөн аралдьытыаҕа, билиилэригэр билиилэрин хаҥатыаҕа. Тооку эн оҕоҥ бастакы ханаала буоларынан дьэ көрүҥ, сэргээҥ, сарсыардаттан киэһэҥҥэ диэри оҕолоргутугар Тооку ханаалын булан-талан көрдөрүҥ. Сөп онон күндү көрөөччүлэр бит биһиэхэ угуйук кэннэ Саха стиль бренд подиум диэн темалаах ыалдьыттаах кэлиэхтэрэ. Онон биһигини бииргэ буларын күндү көрөөччүлэр бит. Оннотон WhatsApp бит үлэлии турар истиҥ илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин эмиэ суруйан ааҕа, суруйан ыыталар оккутун сөп. Онон күндү көрөөччүлэр бит биһигини бииргэ булуҥ. Бэс ыйа дьон-сэргэ чуолаан саха дьоно саамай күүтэр, кэтэһэр, күүтүүлээх ыйа буолар, алгыс ылынар, иҥэринэр биһиги алгыстаах ыйбыт буолар. Бу ыйга айылҕа силигилии ситэр, лаглайа тыллар уонна дьоҥҥо даҕаны арыллыы, уһуктуу аптаах эйгэтэ биһигини кууһар. Бу ый туһунан сиһилии бэйэтин санаатын ытыктанар алгысчыт, киһи ис туругун чөллөнүүтүгэр, этин-сиинин чэп дигэрдэригэр, дьылҕатын салайынарыгар тирэх үөрэх, үөрэх сүрүннээччилэртэн биирдэстэрэ Матрена Николаевна Филиппова сыдьаайа билигин сүбэтин тиэрдэр. Бэс ыйыгар оттон биһиги бу бүтүн төгүрүк сыл устата саамай уһун күн буолар, ыйа буолар бу. Кини сүлбэ биири исчэти сүлбэ бииригин бу бэс ыйын сүлбэ бииртэн саҕалаан бу уһун күммүт аҕыйах күн тура түһэн баран бу күммүт барахсан эмиэ кылгаабытынан киирэн барар. Бэс ыйыгар онон бу күн муҥутаан сиргэ чугаһыыр. Онон булана айылҕабыт оло муҥутаан ситэр, силигилии, чэчирии, чэлгиэр. Ол иһин оттон уонна киһи барахсан саамай айылҕалыын чугасыһар кэмэ буолар. Онон буллаана бу бэс ыйыгар уонна айылар аартыктара арыллан биэрэр кэмэ. Манна бу уонна уйгу бийэн бөҕөттөн элбиир, үрүҥ үлгэ илгэ үлгэлии сүүрүгүрэр кэмэ, ол иһин сахалар бу кэми үрүҥ тунах кэмэ диэн ааттыыллар. Онон булана бу айылар аартыктара арыллар кэмэ уонна бу кэмҥэ алгыс үрдээхтик күүһүрэр, дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэр тиийэрэ уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ иҥэрэ күүстээх буолар. Дьэ ол иһин бу бэс ыйыгар бу тугу ыһыахтары ыһаллар. Онон дьэ бу бэс ыйа биһиэхэ сахаларга суолта үрдэ улахан суолталаах. Сахалар саҥа дьылбыт диэн холобура ыһыахпытын оҕордук диэн саҥалыыбыт. Дьэ бу туохпутун онтон дьэ сылбытын оннук ааҕан киирэн барабыт. Онтон дьэ ыһыах туһунан эттэххэ. Ыһыах диэн оттон бу дьиҥэр оонньуу көр көрүлээһин иһин эрэ диэн буолбатах буолла. Дьиҥнээх ис хоһооно былыр-былыргаттан биһиги саҕаттан барахсаттар ыһыаҕы наһаа кэтэһэллэр кинилэр. Наһаа ыарахан кыһыны туорууллар. Ол иһин онтуктарын дьэ күөххэ үктэммит бу үөрүүлэрэ-көтүүлэрэ, бэйэ-бэйэлэрин кытта көрсөллөрө, бу уоллаах кыыс барахсаттар эмиэ онно ыһыахха көрсөннөр дьэ харахтарынан хайҕаһан, сүрэхтэрин сөбүлэһэн, оһуохайга тэҥҥэ хаамсан, дьэ бу ыал буолаллар. Онон сүрдээх уонна онно хаамай улахан бу тугу болҕомтону алгыска уураллар. Дьон барахсан алгыс ылаары, чахчы ис сүрэхтэриттэн итэҕэйэр буоланнар, ылынар буоланнар, айыыларыгар иччилэригэр сүгүрүйэр буоланнар, именно алгыс ылан дьэ бу кэлэр ыарахан кыһын этэҥҥэ туораары кэлэллэр. Алгыһыттан былыр ойуттар үрүҥ ойууну оҥорор, билигин оттон алгысчыттар оҥороллор. Онон оттон дьэ бу алгыһы ыларга дьэ мустаннар. Дьиҥэр манна алгыһы ылааһыҥҥа киһи бэйэтэ, ылар киһи бэйэтэ эмиэ найыламмакка, дьэ хайыыр эбиккит диэн баран көрөн баран турбакка, ис-иһиттэн чахчы итэҕэйэр, ылынар буоллаҕына уонна чахчы бу үндэ үчүгэйдик кыттыһар буоллаҕына, үрэхтиин көрдүн сымнаан, дьэ оччоҕуна киниэхэҕэ алгыс бу киэлитэ аһыллан биэрэр. Бу атыны толкуйдуу турар буоллахха, бу киэли сабыллан, мэйии турар буоллаҕына, манна кэлэ-кэлэ бу түһэр сардаҥа, бу алгыс охсуллан, киһи өссө түбэтэ ыалдьан хайан эмиэ сөп диэн буолар. Атын программа, ханыы турар атын программа оҥоһуллан эмиэ түстэнэн киирэн хаалан эмиэ Онон бу алгыһы хатаан ылыныахха эмиэ наада. Күндү көрөөччүлэр бит бэс ыйын 14 күнүгэр Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр Саха стиль диэн бренд подиум ытыллыахтаах. Ол туһунан биһиэхэ кэпсии кэллэ. Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин национальнай культура уонна тэрээһин киинин сүрүн специалиһэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна Альберт Петров ыалдьыттыыр. Үтүө хасарданан. Альберт, үтүө хасарданан. Бу үрүҥ тунаах ыһыахтарбытын маанылаах түһүлгэбит кэмин көрсө Сахабыт сирин бу оҥорон таһаарааччылар таҥастарын, симэхтэрин көрдөрөр биир сиргэ бу үчүгэй тэрээһин ыытыллаары турар эбит. Маннык ыалдьыттар Дьокуускай куорат олохтоохторо тута көрөөт даҕаны бэйэлэригэр ылыныахтарын эмиэ сөп буоллаҕа дии. Биллэр-көстөр бу оҥорон таһаарааччылар ханнык бренднэр баар буолуохтарай? Чэрдэтиллибитин курдук бэс ыйын 14 күнүгэр атаак саҕаланы талтаттан буолар хэп бэт улахан бу мода тэрээһинэ. Ол иннинэ холобур бу атыы тутуу жарбанка норуоппутарынан таҥастарбытын биһиги хасырда уонтан саҕалыахпыт выставка выставка киэһэ алтаҕалы бу республика олохтоохторо Дьокуускай куорат ыалдьыттар кэлэн көрүөхтэрин сөп, онон ыһыахпыт чугаһаата. Онно сыһыаннаах улахан биһиги тэрээһин тэрийээри сылдьабыт итин. Эрдэ бу Өксөкүлээх Өлөксөй киинэ бэйэҕит көҕүлээҥҥит ыытан ыыта сылдьыбыттаах эбиккит, оттон билигин бу симэх тэри кытары тэҥҥэ ыытаҕыт. Аан бастаан ити туох бу индустрия быынан толкуйдаабыппыт, оҥоробутун наада эбит диэн. Онтон былыр неме сүрдээх улахан таһымнаах ааспыта. Киһи сөхөрө дьон онно атын дойдуттан кэлэччүттэр, биһиэхэ көрөөччүлэр биттийэ. Сэҥээрэллэр ахан эбит. Онно кэлэн бээлэрэ ханна тыллыларын билэннээх, аны атын норуотта кэлэччүттэрэ. Онтон быйыл биһиги бу киэҥҥэ масштабын нарытаммыт Семах национальный киинин кытары тэҥҥэ тэриһиэххэ инним уже ылсан хапсан үлэлиэччэбит. Билигин араас быһыылаах ти, араас муодалаах быһыылаах таҥастар, симэхтэр элбэхтэр. Ону бу чуолаан ис хоһоонун, суолтатын өссө быһааран, толору быһааран биэрэр өттүгэр холобура үлэ хайдах барар? Чинне холобура бу ылан көрдөххө һэм, ол эрдэтинэ бире саха таҥаһа ари манык аныгылыы тэтимнээх, аныгылыы көрүүлээх буоллаҕына, бу билигин көрөөһүннэринэн уонна дьон этээһининэн уруккулуу сөргүтүү таҥас киирдэ дииллэр. Холобура эр киһи да буоллун, кэрэҥ арда буоллун, халадаайы урукку тугунан тигэллэр дииллэр. Уже маннык болохтааҕын курдук уонна бу эр киһи сарыы хоноо игин. Холобура урукку кэмҥэ уоҕата сарыы хон игин. Ис суолтатыгар болҕомтону ууруу. Бу именно ол сөргүтээһинэ таххан эрдин этэлде. Эргиэн кэлээһин. Эргиэн кэлээһин. Урук холобура аныгылдыы суолтаны киллэр хатыр буоллахтарына, билигин төптөрүтүн били үлэ бөҕө ыытыллан, научный үлэ барыллан ол таҥа аҥаттан сөргүтээһин үлэтэ истээхтик баран эрэр. Оннооҕор били баттах суһуогар иилинэргэ эмиэ били оҕолорго аналлаах, бу ыал буола илик кыыска, дьахтарга, аһастаах киһиэхэ диэн хин бир барыта суолталаах ис хоһоонноох буолла. Барыта суолталаах өрүн холобура маннык кэтэллэр дьикыргыттар эмиэ ким холобура маннык ыа буолбутун эмиэ туспа суолталаах бу хасар оҕолоох уол оҕолоох, кыыс оҕолоох эмиэ арахсар. Даже бу холобура идинке биэрдэргэр кыыс камьян аллаах. Бу холобура уол оҕо кэтэн олорор дичи. Бес харахтааҕа. Тими холобура кыыс киһи мэһэнэ кэппэтин бес хараҕа. Эр киһи ханаллаах буллаҕа. Ти холобура эмиэ барта. Барта суолталаах. Буолар. Киэһэ 6 чаастан буолар диэтибит. Манна кимнээх ханнык бренднер кэлиэхтэри? Аха, чиннаттан дьон кутун сүрүн номно туппут, холобура Сардаана фабрика, Рейса Плецер, Иисус улахан фирмалар киириэхтэрэ. Онон таһынан таҥас эмиэ баар буолуо, хотой бренд баар буолуоҕа. Онон сүрдээх улахан бу республикаҕа аатырыаҕын аатыран эрэр сахабыт таҥаһын пропагандачылар дьаха нуччалыы олар хайаан даҕаны баар буолуохтара уонна таһынан норуот маастардара баар буолуохтара. Бэйэлэрэ кимнээх буоларый? Бу диэн билбэппин, ол симэхтэр бу бэйэлэрэ учуоба норуот маастардаахтар. Именно олор бэйэлэрин бу норуот маастар. Онно холобура ол таҥаһа тылыйын буоллахтарына хоҕотох эҥсин билэр. Холобура мээнэ хайаабат. Бу атыттарга эмиэ оннук баар уонна норуот маастара эмиэ бэйэтин хатыламмат көстүүмнэрин, хатыламмат киэргэли бартын аҕалыахтара. Онтон маннык ыытаргытыгар ити холобура биллэр ити бренднары ыҥыраргытыгар кыттааччылар төһө көхтөөхтөрүй, эһи бэйэҕит ыҥыраҕыт дуу, эбэтэр кинилэр бэйэлэрэ эһиэхэ утары тахсаллар дуу? Ити буоллаҕына аан бастаан биһи бэйэбит ыҥырабыт буоллаҕын биһи бэйэбит основной организатор буоллахпыт дии. Ол иһин үөрэ-көтө сөбүлэһэллэр, хайаан даҕаны биһи кэлиэхпит диэн бэйэлэрин баҕаларын биллэрэллэр. Оны тэҥэ холобура истиһэннэр холобура этэллэр бу биһиги манныктарбыт манныктарбыт кыттыахпытын баҕарабыт. Көрдөрөөрү кытабыт. Онтон биһин би холобура отбор курдук оҥоробут. Материалларын көрөбүт, тугун оҥороллорун көрөбүт, хас сыллаахтан хас сылтан дьарыгырары дьонун бартын бэрэбиэркэлээн хайаан баран. Ханта почему не Ага. Кэлэр неделе бээтинсэтиэр диэтибит, оту киириитэ хайдах буолуоҕай? Киириитэ тым билигин олохпут сайдан барта онлайн буолла. Биһи бэйэбит туспа онлайн платформалаахпыт. ddn.afisha.ru диэҥҥэ киирэн ылыахтарын сөп. Олонно тоох баар билет. Пушкинская карта хомойуох иһин хуа хаҥардас онлайн. Онно барты бар, билети ханатын бар. Онтон холобур олох онлайн хатаабап буллахтарына биэхэ сөкөлөөх атын норуттар доҕордууларын Кассаҕа тиийэннэр ылыахтарын сөптө. Онтон билигин холобура ханнык эрэ модельер, дизайнер, маастар көрөн «Эй, хата манна баран кыттыахха сөп эбит» дии диэн хойутаан көрөр түгэнигэр холобура кыттыһыан сөп дуо диэн. Онтон билигин бириэмэ баар. Хайапкатын биэриэҕин сөп. Пока бириэмэ баар. Бу холобура би хайапканы сирдээҕи ылыахпытын сөп. Ол кэннэ бир уже үлэлэрин көрөбүт, ол кэннэ хуруктарын ылабыт, атын туһааннаах министерстволарга ыытаппытын наада. Билигин оттон бу саха таҥаһын, саха симэҕин ыччат дьон ордук чуолаан оттон хөбүлээн дьэ олох астынан аҕай кэтэр буолла, туспа бэйэтэ мода бу олох хаамыытынан олох урукку кэмнэргэ холобура ыһыахха бile көннөрү таҥаһынан дьэ бile маҕаһыынтан бile сөбүлээбит маан таҥастаралар эбит буолтара билигин оттон баһаттан атаар диэри таҥаһа тыылдар. Ахылы таҥнама бодаккана кыбыстыыта бэттим буолла. Кыбыстыылаах курдук буолан хаалла диэн онон дьэ үчүгэй. Онтон маннык сахалыы пропаганданы биһи тарҕатыахпытын наада. Аҥардас бу таҥас буолбакка бэйэбит олоҥхобутун, култуурабытын, хомуспутун, тылбытын, өспүтүн барытын тарҕатыахпытын наада. Уонна киһи үөрэрэ диэн бу холобур кэлиҥҥи кэмҥэ сахалыы ааттар эмиэ сүрдээҕин диэн үөдүйдүлэр. Оҕолорго бу сахалыы ааттар. Дьэ билигин көрөөччүлэрбитин ыҥырыахха. Аха, сөп. Дьэ биһиги махтанабыт Альбертка уонна өссө даҕаны кэлэн кыттаарыҥ диэн ыҥырыахха, өссө даҕаны сайаапкаларгытын биэриэххитин сөп. Өксөкүлээх Өлөксөй киинигэр сайаапкаларгытын биэриэххитин сөп. Онон биһиги Альбертка махтанабыт. Нөнді күнді көрәтшілер сандал саас күрэх кыйылах килип сүрэхтэниитэ бастакы Б класс Хунтар Хунтар улууһун Павлов атынан оскуолатын дорабы хырдык күн килиибин биһиги көрүөхпүт. Онон күндү көрөөччүлэрбит икки час устата биһигини бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Өссө даҕаны оттон хайатар даҕаны көрсүөхпүт. Бүгүн күнгү тэһиэххэ түөнөрү түстээтин, кэрэнэр кэрэһэлээтин, туппуккут эрэ тулустун, толкуйдаабыккыт эрэ туоллун диэн алгыс тылбытынан бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Хөп, онон Сандал саас бырайыакка бастыҥ килиптээх оҕолорбутун көрүөхпүт. Бары көрөөччүлэрбитигэр үтүө күнү баҕарабыт. Хасыҥ эфиргэ көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.